wa ũmũnthĩ ta kĩthĩonĩ wa kyumwa, wa matukũ 12 mwei wa katano mwaka wa 2024. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. O tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa, twĩkomana vaa studio twĩna atongoi kĩvathũkany'o, na kwĩ ngalĩkonĩ ĩsu ĩngĩ nĩtũ twĩ vaa ũsĩthĩa nĩtwaneenany'a maũndũ ala maendee vaa nthĩ itũ ya Kenya, na mũno ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba. Na nĩ kĩla wa kyumwa vaa twĩthaa twĩkwete atongoi kĩvathũkany'o, ũsĩthĩa nĩ wamanya maũndũ elĩ atatũ meũkonia ũtongoi na maũndũ meũkonia maendeeo, nũndũ nĩũtavasya kana ũteti ũte maendeeo ti ũteti, na ũteti na maendeeo syendanasya vamwe. Na yu nĩ vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vala wĩthaa na ĩvuso ya kũsoma maũndũ kĩvathũkanganyo meũkonia ũteti na maendeeo. Na ũmũnthĩ wasisya kĩoonĩ kyaku nũkwona twĩneenea ĩũlũ wa ũnĩ kana mwanya wa mbaĩ ya Mũkamba mwakanĩ wa 2027. Kĩtumi kya ũkũlya mwanya wa Mũkamba nĩ wĩva? Etha nũlilikana nesa, ala mwĩthĩĩtwe mũyatĩĩa ũteti na students ma history nĩmwĩsĩ nesa kana Mũkamba wa mbee kũũngama kĩvĩla kya president nĩ ũla ũnaĩ gavana wa kaunti ya Kitui, Mwandu Charity Kaluki Ngilu, mwakanĩ wa 1997. Mũkamba wa kelĩ nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka mwakanĩ wa 2007, vala waũngamie na ĩtina atw'ĩka mũnini wa mũsumbĩ. Kuma vau, vai Mũkamba ũngĩ wesa ĩthĩa aithi nginya, mũno mũno ũkesa ĩthĩa nĩwathengeea mesanĩ ĩsu nene ya ũsumbĩ. Na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kuma 2013 nĩwĩthĩĩtwe aũngamĩte ĩtina wa Mheshimiwa Raila Odinga, na yu mwakanĩ wa 2027 nũwetie kana aendete nginya 11, na vau ĩtina ethĩĩtwe aiweta kana nũkũthi o nginya 11 ta 2022. Nĩnĩsĩ aingĩ nĩmwĩsĩ kĩla kyaendeeie, na ndimwĩthukĩĩsya kyumwanĩ kĩĩ ngalĩko sya Sekuru kũya mũsyĩ, kauntinĩ ya Kitui, nũwetie kana yu vai ũndũ ũngĩ no aendaa nginya 11 na aĩkĩĩthĩsye ene nthĩ ngalĩkonĩ ĩsu kana ala nĩ ene nthĩ ma mũsyĩ kwake aendete nginya 11. Na ũsu nĩw'o wathi winĩtwe mũno nĩ atongoi ma kyama kya Wiper na ala mamũkwataa mbau Kalonzo mayasya kana yu ĩvinda ĩĩ vai kũsyoka na ĩtina. We Mũkamba, ndyĩsĩ wĩona mwanya witũ yu ta Akamba 2027 nĩ wĩva? Nũndũ wasisya, nĩtwĩthaa twĩneenea vaa na atongoi. Kũthi nginya 11, ona kũtw'ĩka mũtongoi ndesinda, kũweta kana nũkũthi nginya 11, ve ũndũ kwĩthaa kwĩweta kĩũteti. Nĩkwatĩ twone ta 207 ũndũ vaendie. Mheshimiwa Kalonzo aendie nginya 11, oka namba itatũ, na ĩndĩ ĩtina akwata mwanya wa mũnini wa president. Na ĩvindanĩ ĩsu Mũkamba aĩ silikalĩnĩ. Kuma vau Mũkamba ethĩĩtwe ate silikalĩnĩ katĩ, ateo ona oyu tũneena kwĩ atongoi ma Ũkamba me nthĩnĩ wa silikalĩ, ĩndĩ wasisya ĩ namba nĩ nini mũno, na ti Akamba onthe me nthĩnĩ wa silikalĩ. Kwoou nĩ Akamba anini me nthĩnĩ wa ĩ silikalĩ. Nenda tũmanye mwanya wa Mũkamba nĩ wĩva. Ndavye kwa woni waku, wĩona ata 2027? Tũthi nginya 11, Mheshimiwa Kalonzo athi nginya 11, kana ve ũndũ ũngĩ vatonya wĩka ũkesa ĩthĩa nĩ wakwatĩanĩa na silikalĩ ĩla yĩvo kwa oyu, makathũkũma vamwe ona ĩtina wa ũsakũani wa 2027? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ yonthe ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Mũtandaonĩ wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Kalivo, namba ya simũ nĩ ĩsu vau kĩoonĩ. Saa sya simũ syavika, nũkũna simũ, ndavya wĩtawa ata, umĩte va, na woni waku kana ĩkũlyo kwa atongoi maitũ ala twĩ namo, ĩũlũ wa ũneenany'a witũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tũtambany'e nginya mũthya. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Atongoi onthe nĩmavikie, o tondũ ũkwona inenda ũmanenga mwanya ũsethĩa nĩ maũtumũsya nĩ kenda twambĩĩe. Nĩna wĩkwatyo kana mwatinda nesa, na ĩndĩ ũmũnthĩ twĩsaa ĩkĩa kala ĩvw'anene ithyonthe, na tũinakomana vandũ. Anyway, no coincidence, eh? Nũndũ nĩona navy blue vaa nĩyasumbĩka mũno na black in a way, eh? Nĩkwatĩ mwatinda nesa. Nenda twambĩĩe vaya konanĩ. Mheshimiwa, karibu sana ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Nĩkwatĩ savalĩ waku wa mbee kũka ĩkũmbĩnĩ, ĩndĩ ti savalĩ wa mbee kũka Mũtongoi TV. Karibu sana. Ĩĩ, asante. Nakwa mbee nĩamba osa mwanya ũũ nĩkethye Akamba maitũ ala me ngalĩko ya Masakũ, me Kitui, Makueni na ikonyo syonthe sya nthĩ yaitũ. Nĩmwĩe karibu nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ ndiasya Erastus, asante sana nũndũ wa kũnthokya. Nĩtwa ndimisi. Kũka ĩkũmbĩ, lakini nengĩteawa ĩvinda ya Ngai nĩyo ĩseo. Good. Ũmũnthĩ navika. Ĩĩ. Na ndyasya ĩndĩ nĩ tayari. Maybe kwa ala matambĩsĩ nĩtawa Douglas Musyoka. Nĩ MCA mũsakũe kũya Masii Vyũlĩ Ward, ĩla ĩ nthĩnĩ wa Mwala Sub-County, Machakos County. Yes. Asante. Ya, karibu sana. Ũsu nĩ mheshimiwa kũya ngalĩko sya Masii Vyũlya. Nĩkwatia aingĩ mũno ma Masakũ, vai mũndũ ũtamwĩsĩ. Karibu sana mwesh. Kanekele vau. Kanĩũngamĩle vau. Karibu sana my brother, long time. Asante sana, Erastus. Kwa masyĩtwa Fred wa Mũsaũ, numĩte Ũkamba wa Makueni, kũtũtawa Mbitini Ward, kuma Sue Hill, kũla andũ matwawa nĩ kĩw'ũ ĩvinda yonthe. Twaĩtye andũ mũonza mbua ĩla ĩnathelile. Nĩtwaisye andũ more than 10. Numĩte ku, ndasya nĩka nĩmakethya andũ ma ku Mbitini, Makueni. Na ĩngĩ kya kelĩ, ndasya na asanti mũno kwa mũtongoi kwa kwĩtĩkĩla kwĩthĩa kũtũnenga ĩvinda yĩĩ tũke tũneenany'e na andũ ma nthĩ. Yes. Anakamba, kĩthya Akamba onthe kuma Kenya yonthe, Makueni, Masakũ, Kitui, ala me nthĩ sya nza, ala me Ilovi, makethya nesa. Na ĩno nĩ mũthenya wa kũtanĩa Mother's Day ya mwaitũ. Yes. Ndasya nĩngũ wish mwaitũ onthe ala me na syana, ĩĩ, happy Mother's Day. Ĩĩ. Ndĩkumbũka inyia wakwa etawa Mary, happy Mother's Day. Kĩveti kyakwa kũla kĩ, kĩkethya na syana syakwa, kamwe ketawa Junior, kala nĩwĩaa Junior. Junior Fred Mũsaũ, kala kendeaa kasyaĩsye TV, kaikomaa. Oyu ke ĩkũmbĩnĩ. Ke ĩkũmbĩnĩ, kasyaĩsye ĩkũmbĩnĩ. Good. Kambrother wake etawa Quattro. Quattro nĩ engine ya ngalĩ ĩla ndwaa Audi. Nĩtie kana Quattro nũndũ nĩ engine ĩsu ya ngalĩ ĩsu nzũvĩĩte. Okay. Ndasya nĩngĩ, na asanti mũno. All right. Na ĩndĩ nĩ tũkũya ngewa tũnanie. Yes. Na ĩndĩ twĩntha twĩ ĩmwe. Aya, good. Asante sana. Ũsu Fred Mũsaũ nĩ mũteti na 2022 aũngamĩte kĩvĩla kya ũyumbe kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Makueni, na ndineena nake ethĩĩtwe aimbĩa bado savalĩ yake kana ndoto yake ya ũteti nĩyendee kabisa. Kwoou twĩ nake vaa wĩsĩthĩa twaneenany'a maũndũ ma kĩũteti. Na manzo ĩtĩkĩla nĩngũka Wiper. Haya. Kaa tũpambane na. Karibu sana mheshimiwa. Karibu sana senator. Ĩĩ. Nakwa kwa masyĩtwa nĩ Daniel Kitonga Manzo, senator wa Makueni. Na ndiasya kana nĩ mũvea mũno kũthokya ũkũmbĩnĩ wa ũmũnthĩ. Na nĩenda kũthokya mashambiki maitũ ma kĩla vandũ ala maatĩĩe kũmbĩ, andũ me nthĩ sya mũingo, andũ me kũũ Kenya, andũ me Ũkamba. Kũmbĩ nĩ kĩndũ kĩnene mũno, nĩ kya dunia yonthe. Na nĩsyoka nasye ũmũnthĩ mũthenya wĩ vata mũno wa kũlilikana mwaitũ. Ndiasya kana amama matekw'o, kũtĩ mũndũ, nĩmo masyaie Yesũ Klĩsto, na aũme mamwamba. Saa ila Yesũ wambawa, vayaĩ mũndũ mũka, lakini ĩla wasyaiwe, asyaiwe nĩ mũndũ mũka, na kwondũ ũu nĩnaũisye andũ onthe ala twĩsene twĩ mũkonyo, na aka onthe nĩmaũisye mũthenya mũseo mũno nũndũ wa kũete andũ aingĩ ĩũlũ wa nthĩ, na andũ nĩmonaa kana kũete mũndũ ĩũlũ wa nthĩ nĩ kĩndũ kĩ vinya mũno, mũndũ wĩthwaa ona aumĩtye thayũ wake na akathĩnĩka mũno. Kwondũ ũu nũseo syana syonthe, yes, itanĩe asyai moo, itanĩe asyai ma mwaitũ. Ethwa nĩwasomethiw'e na waewa nesa, sisya ũsũvĩe inyia waku, manya nĩ kana nĩwĩkalaa nesa, akaya lĩu mwaĩlu, akakwata wendo kuma vala ũĩ, ũkekala ũimanya atinda ata, na ũihakikisha kana nĩwamũsũvĩa. Good. Kĩndũ kĩu kĩkaũnenga ũathimo, ĩĩ, na kĩituma wĩkala myaka mingĩ ĩũlũ wa nthĩ o ũndũ Ngai ũwetete. Kwondũ ũu, nĩ mũvea vyũ nũndũ wa ũtũthokya ĩkũmbĩnĩ mũthenya ũmwe. Ĩĩ. Aya, na ĩndĩ nĩwamanya atongoi makwa nĩ kenda wĩsaĩthĩa yu wĩmakũlye ĩkũlyo, nũweta nĩ mũtongoi wĩva, ĩsyĩtwa yake nesa, ũkesaĩthĩa nĩwamanya. Nũseo ũkamanya atongoi maku mũno ala twĩthaa namo vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Na ũmũnthĩ o tondũ ũkwona twĩtha twĩnanĩsya mwanya wa mbaĩ ya Mũkamba 2027. Twĩ vaa tũneene na Akamba. We Mũkamba ũndavye ũndũ ũkwenda ta mwene nthĩ mũno Mũkamba. We wenda ata mwakanĩ wa 2027? Nũndũ ii siasa sii vaasa mũno, 2027 ndĩ vaasa mũno. No wone ta yĩ vaasa, ĩndĩ maũndũ aa masavu ma siasa mambĩĩaa ũvangwa tene tene. Naku ta mwene nthĩ no ũseo ũkesa ĩthĩa nĩwaweta, weta mũndũ wenda ata twelekele ũsakũaninĩ ũsu. Nũndũ nĩwe ũkũnaa kula, syonthe nĩwe ũkũnaa. Atongoi onthe mũno ala twĩ namo vaa elĩ anyuve. Ve ene nthĩ ala mamakũnĩie kula, ene nthĩ aingĩ mũno. Na Mheshimiwa vano Fred, kwĩ ene nthĩ ala mamũkũnĩie kula ateo Siaya. Kũu nĩ kana we mwene nthĩ wĩthaa na ũsemi mũnene mũno. Na vai kũmbĩnĩ ũmũnthĩ, nĩenda ũndavye wenda ata twelekele 2027. Namba sya simũ nĩ isu vu kĩonĩ, mĩtandaonĩ yitũ semba kw'o, ũtũatĩĩe na 23915 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Mheshimiwa Douglas, ũmũnthĩ nĩambĩa ngalĩkonĩ ĩsu, nĩ kenda nũke nginya vala ve Senator Maanzo. O tondũ nĩnaelesya, twĩneenea ĩũlũ wa mwanya wa mbaĩ ya Mũkamba. O tondũ nĩnaweta nĩ kana Mũkamba kũũngama kĩvĩla kya ũsumbĩ ya mbee 1997, Mheshimiwa Kalonzo ooka 2007, na ithyonthe nĩtwĩsĩ ũndũ vaendie nũndũ nĩtwĩthĩtwe twĩatĩĩa siasa, tũkamanya siasa ũndũ syĩthĩtwe silye. Ndĩsĩ twelekele 2027, Mũkamba ena mwanya wĩva ũsakũaninĩ ũsu mũno, ũsakũaninĩ wa ũsumbĩ? Mwanya wa Mũkamba nĩ wĩva ũsakũaninĩ ũsu? Thank you, Erastus. Ĩkũlyo yĩu yĩona vinya, na nengĩ kũyĩsũngĩa ũndũ yaĩlĩte. Yes. Kĩndũ kya mbee nasye kana siasa nĩ probability. Na mũndũ w'onthe ndetosa ũlingonĩ wa siasa ethaa ena ũĩkĩĩku wa kana nũkũvikĩa na ũsinda. Na asinda, akanengwa ũtongoi. Na ndiasye, ndiwetela vu nasye kana nĩtĩtatĩte ithyĩ ta mbaĩ. Tĩtatĩte ta mbaĩ, mũtongoi waitũ Kalonzo wa Musyoka, ona yĩĩ nĩwĩkasangie mũno. Nĩnoonie athi mpaka na kũũ Kisumo, Siaya, asyoka side ingĩ sya Kwale, Mombasa. Namwona na kũũ Taveta, namwona Lamu, kũũ Masakũ. Yaani wethĩa nũthiũũkangie. Ĩvindanĩ yĩĩ Raila ekwetea campaign sya kũina kũya kĩvĩlanĩ kya AU chairmanship. Na ndiwetela vu ndiasya kana kĩvĩla, mũndũ nda declare vacancy ya kwĩtya kĩvĩla. Ve syĩndũ ila wambaa kũisya. Na isu masavu ĩla neka, nyie nĩ mũndũ wa masavu mũno, Erastus. Nĩwambaa kũisya probability yaku ĩla ĩtonya ĩtha yĩvo ĩkenda ũkavikĩa na ũkosa kĩvĩla kyukyu. Na nyie ta Douglas wa Musyoka vu tĩvikĩte, na kwa ndaĩa syonthe, ndiona mbaĩ ya Mũkamba tĩ na probability ya kwosa ũtongoi Yes. wa Kenya mwaka wa 2027. Nĩweta ũu nũndũ wake. Nĩwewie mũtongoi wa Azimio, Raila Odinga, Yes. aasya vai vandũ endete. Na yo vaa. Na nĩenda ũkũtũnga back. Ngwĩe kana ivĩla ino Raila wathĩtwe. Anaĩ o chairman wa nthĩnĩ wa organization ya Africa Union, e in charge wa infrastructure. Na tũĩkovika mwaka wa 2022, atia ũla mwanya, na akaĩtye kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kya kelĩ nasye, ĩka happen. Wĩweta ũla mwanya wakwatie wa Wa aĩ chairman wa in charge of infrastructure. Infrastructure. Yes. African, nthĩnĩ wa African Union. Ĩĩ. Kya kelĩ nasye, ve probability myaũ ya andũ aa angĩ ma Azimio kũka support mwana witũ, Kalonzo wa Musyoka, in case akatw'ĩka we watiwa ũlingonĩ ena mũsumbĩ ũla wĩ kĩvĩlanĩ William Ruto. Yes. Na ithyĩ ta mbaĩ twĩ na capacity. Ithyĩ ta mbaĩ twĩ na muscle ma ũconvince other Kenyans. Yes. Tĩme ti Ruto, nĩ Kalonzo. Kwoou asu masavu ala twaĩle ĩtha tĩyĩka. Lakini nengĩ wĩa wa andũ kau, mwana Mũkamba asya ata? Asya mwana ndanengawa ĩsyĩtwa atambĩte ĩkata, atambĩte ũsyawa. Ĩĩ, mwana ndanengawa ĩsyĩtwa atambĩte ũsyawa. Okay. Nĩ ĩvindanĩ ya andũ kũkua mavu na kwĩvanga na kũmbania tĩsyaa no tĩsyae. Kũu ndikwĩthĩkĩsya noendee no mina wĩsũngĩa ĩkũlyo yakwa, waisye nĩw'o mo, lakini nĩw'a wesũngĩa. Nĩ kana 2027 Mũkamba ndena mwanya, wĩona Mũkamba tona kumĩla mwanya wako tona kumĩla. Nasya mwanya wa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ĩĩ, kya ũsumbĩ nĩkyo tũneenea. Ĩĩ, mwanya wa kĩvĩla kya ũsumbĩ nasya vu tĩi na probability nũndũ nĩkwaya nũndũ neka nakwĩa nĩkaa masavu. Ĩĩ. Vau neka masavu na kya kelĩ mũno ũsiasya mũndũ ũla mũũthi vaya kũ face. Mũsumbĩ ũla twĩ naye kĩvĩlanĩ ti mũndũ laisi. Nĩ mũndũ wĩna vinya mũno, na nĩ mũndũ wĩyũmbanĩtye, na nĩ mũndũ wĩvangĩte. Na kwĩvanga kwake, mwana ũyũ ketha anambie ĩvange e namba ilĩ wa Uhuru wa Kenyatta. Na Uhuru auma vaa ayoka support Raila Odinga. Na makwatana na Kalonzo, na maosana ala syĩtawa political heavyweights onthe ma nthĩ yitũ ya Kenya. Na wethĩa it is like all against one. Na mwana ũsu a triumph. Onthe amakũta no kauti atiwa kĩvĩla. Yu ndiona yu aumĩte totonya kũlekya. Thank you. 2027. Ĩĩ. Thank you. Nĩ mũvea mũno, Mheshimiwa Douglas Musyoka. Fred, Yes. Wĩthĩĩtwe kĩwanzanĩ kya ũteti kwa ĩvinda yĩasa, na o tondũ nĩnĩ naweta, yeah, nĩtwĩsĩ nesa kana mbaĩ ya Mũkamba twĩthĩĩtwe tũte kwenjoy benefits ya silikalĩ nesa, twĩ katĩkatĩ ya silikalĩ. Yeah. Na nĩsĩ kĩla mũndũ nũkũelewa nasya katĩkatĩ ya silikalĩ nĩ maanisha ata. Wĩona ĩvuso yitũ ta mbaĩ ya Mũkamba yu, tũtũneenea ngewa sya individual ta mbaĩ nĩ syĩva 2027? Kĩndũ kya mbee nĩ kana, ũndũ wa weta Erastus nĩ kana, myaka 10 yu mĩthelu, Mũkamba endĩtwe e katika opposition kana upinzani. Na mwaka ũũ ũkĩte wa ũsakũani, 2027, kĩndũ kya mbee nenda kũkĩa Mũkamba, kĩndũ kya mbee, mũndũ wa mũndũ nĩ wa mũndũ. Na mũndũ wa mũndũ etawa katika Y. Na mũndũ akusaa na mũndũ wake. Akamba twĩsĩ na Kalonzo. Tiwe nĩngĩ, ũle kũngama. Na tũkaema kwĩkwatya Kalonzo ũla witũ. Nũndũ Ũkambanĩ waitũ tũvailye, ĩkĩsiasanĩ, vai mũndũ ũngĩ twaisye ũu ũũngama akakũnwa kula ateo Kalonzo Kenya nzima. Wathi Makueni ningĩ twĩna, twathi twasya katika Makueni, twambie Makueni twĩntha twĩna governor nĩ Mutula. Na ndĩkala ve mũndũ ũngĩ wĩna interest ya siasa beyond governor. No Maanzo, Maanzo nake nĩnĩsĩwe aketio governor. Most likely ambatangĩte ũu. Twoka Masaku twĩntha no vai kĩndũ. Actually, nĩngũka tũneene vu kwa other leaders. Other leaders. Ĩndĩ kwa oyu. Yu kwa isio Kambani. Twĩna Kalonzo, tiwe nĩngĩ? Na Kalonzo nũnaminie ũtangaasa kana akeetya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kĩla kya maana nĩ kana, yu tũkaema ũmũnenge support oyu, ta Akamba, tũkaema kwasya Kalonzo, tũkaema ũmũkathĩĩa. Nũsĩ, yu wathi sokonĩ, mũndũ akathĩĩaa kĩla ũtatiwe nĩngĩ, akathĩĩaa kĩndũ kyake. Tũkaema ũmũkathĩĩa, nĩ give up. Na 2027 kũkenda kwĩna element ya kana Raila akeethwa ayenda kĩvĩla. Wetha Raila akenda, aenda kĩvĩla, aema ũthi AU, vakenda ve thĩna. Lakini in case, twasye yu, Raila akasya ndeũthi kwĩtya kĩvĩla, Kalonzo ena chance kĩnene mũno. Nũndũ yu Akenya nĩmew'ĩte vinya, na nĩmew'ĩte, yaani, nĩmathĩnĩte. Kwoou wenda kwasya kana Raila evo, Kalonzo, chances syake nĩ nini. Aha. Nĩ nũndũ nĩngĩ akaany'a kula. Aha. Na ĩsu kula avina kũaany'a, ũkethĩa yu ve vinya. Nũndũ twenda, yu Mũkamba nĩ kana asinde kĩvĩla kya 2027 kya mbee, anengwe block ya Ũkambanĩ, tiw'o nĩngĩ? Central, athi aconvince andũ ma Central ma kĩĩmanĩ kana no amatethye, na imantha o mũndũ mũseo wa Central wamũkwatĩa kw'oko. Aithi Nyanza, Raila akasya Kalonzo tosha, ĩvinda twĩ sawa. Kĩla kĩthũku nĩ kana, yu kĩla Akamba thĩna ũla wĩvo na ngwendaa weta kĩ nĩ kana, wĩsĩ katika siasa sya Ũkamba, tondũ silye, Kalonzo akethwa atevo, twengewa akethwa atevo, Akamba nĩ ta twathela. Aha. Siasa sya Ũkamba silye, ĩsĩ kana nũsĩ mũnyambũ. Mũnyambũ nĩwũaa mũno mũno tũswii tũla twasyawa. Kana kĩndũ kyonthe kĩenda ũsumbĩka katika kingdom ya mũnyambũ, mũnyambũ nĩwũaa. Yu Ũkambanĩ, oyu twasye kwenda Kalonzo atevo, twasye by, God forbid, for some reason. Yo twaĩle kwĩkũlya ta Akamba ĩ, yo twĩ naũ? Actually, nĩngũka vu. Enda twamba ũmanya mwanya wa 2027, nĩ kenda tũke ĩngĩ. Lakini kya maana nĩ tũkathĩĩe. Ĩla twatwaa kĩla twĩnakyo sokonĩ. Na nũndũ ũla wĩ sokonĩ wasya nĩ Kalonzo. Mũndũ wa mũndũ no wa mũndũ. Tiwe nĩngĩ, na mũndũ akusaa no wake. Aha. Vai ngewa ya kwĩw'a, yu nĩsĩ ila netisye kula nyie kwa kwitũ. Nakũniwe kula block mũsyĩ, kula netisye kula. Mbitinĩ mangũnĩie kula syonthe vyũ. Makw'a nakwa, twanengwe ndaĩa. Yu tũkanengwe ndaĩa ta mbaĩ ya Mũkamba, wendea twĩka support one of our own. Okay, okay. Thank you. Mbwelo, Erastus, yu vaili, yu Ũkamba twasye ĩ. Kĩla kĩmaani kana, o yu twĩna Kalonzo. Twĩ nake, tũmũkathĩĩe, ndaka lose hope. Etye kĩvĩla, aũngame. Na aũngama, twĩmũkũnĩa kula. Ona aema ũsinda, nĩ sawa, tũkalika katika upinzani ĩngĩ another 5 years, lakini kya maana nĩ kana ndaĩa ĩkasyoka Ũkambanĩ. Okay. Thank you. Aya, ona twaema ũsinda tũkekala opposition. Mwanzo, asante. Ndiwa kwaku Senator Maanzo, nethukĩĩsye Mheshimiwa Raila Odinga, na kwĩanana na ataalamu aingĩ ma kĩũteti measya, meona Mheshimiwa Raila Odinga eetha 11 2027. Ndisi, inyuĩ ta Wiper mwĩthĩtwe mũisukuma na mũkasya, vai ndei, na Mheshimiwa Kalonzo endete nginya 11, na we mwene akeneeny'a. Na script ĩsu nĩ ya 2022 yaili oou, nũndũ twĩ o vaa ĩkũmbĩnĩ twĩneenea ĩũlũ wa siasa ila inavĩtie, kana Mheshimiwa Kalonzo endete nginya 11. Akamba aingĩ nĩmethĩtwe maikũlya nĩ kyaũ kĩkwĩtha kĩ na kĩvathũkany'o na ĩvindanĩ ĩsu na oyu. Mheshimiwa Kalonzo asya ethi nginya 11, na oke aivika mũthya, aumĩe masemba ma ũsumbĩ. Twĩketha na mwanya wĩva 2027 vathi? Ĩvinda ĩla ĩna yavĩtie ya 2022, nye woni wakwa waĩ Kalonzo nathi nginya mwiso, na keka nĩwaendie mwiso, vai mũndũ ethwa aseũvya silikalĩ. Ũu kula syĩndũ syakũniwa ĩngĩ na twĩna tweevangie, lakini kalata kau nĩkavalũkile kũu tũisyoka ku. Ona vala ũyenda kũmanya vala ũendete wambaa ũsisya historia. Nenda nasye mbee, kĩĩ kya Raila Odinga. Raila Odinga ena choice athi African Union, eona choice kya kũresign. Enda no nũenda ũsyoka siasanĩ. Choice kyu kĩ ovo. Lakini aendete na ataendete, aresignĩte na ataresignĩte, ithyĩ yu no mpaka tũthi nginya mwiso. Na tũendete nginya mwiso, Mũkenya yu ena mathĩna maingĩ mũno. Mbee nambe kwasya nĩ pole kwa Akamba ala manathĩniw'e nĩ kĩw'ũ. Mbua ĩno ĩnauie, na ndyasya ĩkĩ nĩ kĩndũ kĩnaĩ nthĩ yonthe. Lakini kũndũ kũla kũnakwie andũ aingĩ no kũu Kenya. America nĩkũnookie ona kĩw'ũ kĩtaaoneka, lakini andũ nĩmeevangĩte nesa, kĩla mũndũ nĩweesĩ weather, na yĩla kĩw'ũ kyaingĩvie, meentha na nzĩa sya ũtangĩĩa andũ moo. Lakini kĩla tũnoonie vaa Kenya kĩnaĩ tofauti, kumĩlĩĩla nyũmba ii syĩ vaa Athi River, ithooetwe na Akamba aingĩ mũno, ii syakĩtwe ikakwa nginya ũsĩnĩ. Isu andũ manathĩnĩie vu mũno, mĩtokaa ĩnalika kĩw'ũ na nĩ ya Akamba. Na weethĩa Mũkamba ena thĩna. Kũu kw'onthe kũnaakiwe railway. Nĩsĩ railway nĩyatilangile kĩw'ũ yapĩndũa mbũsĩ ũndũ siilye. Na yu na kũndũ na kũu Sultani, yu kĩw'ũ kĩnaumaw'a kũndũ kĩtesĩlaa kĩkawĩsĩla mbũsĩ ingĩ kĩkathĩny'a andũ. Na mbĩta kũna history na kana nũke vau ũkwenda. Na nokyo kĩneekĩkie Maĩ Mahiũ. No ĩla railway, yu kĩw'ũ kyoka kyoombanĩa vandũ, na kyesa ũvũthũa kyauma, vai silanga ĩnatũlĩte vandũ. Kũu isu no mismanagement ya serikali. Na andũ mamina kũkw'ĩĩwa, ona ũmũnthĩ no mamanthaa andũ moo. Serikali yooka, yasyo nĩ wĩa wa Ngai, deputy president, na mayĩkalanga maondoka matia andũ matĩthĩnĩ ũu. Serikali nĩyumĩtye budget ya bilioni 10. Andũ aa monthe maĩlĩte ntha maithamw'a Mathare manathawa 10,000 ona i ngili maine syona. Yu kwoou ndikwona ũndũ yu serikali ya ũvũngũ mũthei ĩema Kalonzo wa Musyoka. Yu Akenya mathĩnie mavika mwiso. Yu Akenya monthe kĩla vandũ measya, "Tafadhali tuokoeni, tũtethyei." Ona wathi kĩla vandũ nĩ thĩna mũthei. Na syĩndũ ii saa ingĩ nĩsyĩthwaa o kĩmũĩkĩĩo, nũndũ Biblia nĩneenete Deuteronomy 28, na mũno mũno 28:28. Yaani, serikali nĩkwatawa, ndĩsĩ Kĩkamba kĩseo nĩ kĩva, spirit of confusion. Mũvũavũano kana ĩveva ya kũvũavũana. Ũkethĩa nĩ mbũavũanu. Ĩno nĩ serikali mbũavũanu. Vai ũndũ ĩkwĩka ũkathi ũndũ waĩlĩte kũi ũndũ serikali ivangawa. Wasisya matakĩtalĩ, andũ nĩ aingĩ mũno makwie. Nũndũ matakĩtalĩ na yu nĩte mũsumbĩ nũĩsaa ũkoma namo, keka akomanio namo tene. Na akasyoka akaandĩka ma permanent secretary matesĩ ũndũ mekwĩka, maminista matesĩ ũndũ mekwĩka, na yu wee kũu waandĩka nou, yu we ta president ũkũnaa wĩa wa andũ asu na ũikũna wĩa mwingĩ mũno. Yu esie ombanaa matakĩtalĩ nũndũ nũendete America. Nĩ America ndĩthwa yĩ nzeo mũno kwake, nũndũ no mamwĩsĩ. Kwondũ ũu, na nĩkyo wonie ona parliament yaku kwĩ ĩtelea kũmbana nake. Kyu nĩ kĩndũ kĩnene mũno katika diplomacy ya dunia. Yu kwondũ ũu, na nũkwĩw'a nĩmambĩĩsya ĩngĩ kwongela koti. Measya yu maendete ũkũlya ene nthĩ mawoni, o ũndũ makũlĩtye o yĩ ĩngĩ, na kenda mongele koti. Finance bill ya 2024. Finance bill ĩla yu yũkĩte. Na nĩ mwĩao hatari mũno, na bado Mũkenya ndanavika. Na i mbesa syakolanw'a ndũsyene. Na syavika saa sya ũtethya andũ, ũtethyo ndwĩvo. Yu kwondũ ũu, Ndikwona ũndũ serikali ĩna mathĩna maingĩvĩte. Nũndũ syo serikali syonthe sietawa nĩ Ngai. Ethĩwa Ngai akatũtũngĩa serikali ĩno, ve mini ve kĩndũ kĩthũku mũno twĩkĩte ta andũ ma Kenya, tũendee ũthĩna mũthemba ũsu. Na nĩkyo wonie, ĩla nũndũ manoonie moaa andũ innocent ĩvinda ya maandamano. Kyo wonie kĩw'ũ kyatũthĩny'a mũthemba ũsu kĩtũthĩnisye. Weethĩa serikali nĩ mbũavũanu, ndĩsĩ yĩka ata. Isu syĩthwaa syĩ makũna ma Ngai. Serikali ĩĩ nĩ ngũne mũno nĩ Ngai kwa nzĩa syonthe. Kwoou yasya vai kyenga, Mheshimiwa Kalonzo nowe. Mheshimiwa Kalonzo na ile kw'o ona atekw'o, akathingitha mwiso. Na Raila nĩwĩsĩ nesa ki, atena Kalonzo nde vandũ wĩsa kũi. Ataikĩta kũũngama nange. Yonthe Raila akaũngama yu akethwa ũngamĩte atetheesye Ruto. Lakini nake atata kwĩka ũu na mwa andũ makamũmanya na maimũvanĩsya no Ruto. Yes. Na maiminana nake. Ĩĩ. Ũndũ ũngĩ ũndũ nĩwatavisye andũ nũendete Addis Ababa na kĩvĩla nĩwĩtĩtye nesa. Vala nĩkũkĩlilwe andũ angĩ elĩ meũmũvĩnga. Mekĩtye kw'oko, na nũendee naĩtye kula nesa. Na nĩona aĩlĩte ũi African Union, na ithyĩ tũĩtya kula. Lakini ekw'o ona atekw'o, tũkaũngama kĩvĩla. Thank you. Asante. Wĩthĩe nthĩ ya Kenya nĩ ya veva. Ĩno ĩna thĩna mwingĩ mũno na vai mũndũ ta wĩsĩ. Ona ũka wakomana na andũ kũu streetinĩ mena depression, mena mathĩna, ona andũ mainywa mauta kũu ipetrolonĩ. Ti eanĩe. Okay. Nĩ serikali ĩna mothũku maingĩ mũno. Na yu Akamba ala mauno, no mo meũlea Kalonzo. Na memũlea mana akasumbĩka, na nũndũ no maitũ, tũkameta moke. Aya. Mheshimiwa Douglas Mũyetwa moke silikalini ya Mheshimiwa Kalonzo. Mheshimiwa Fred vaya ambĩa kũneenea ĩũlũ wa atongoi angĩ Ũkamba, ayasya kana for now vai mũtongoi ũngĩ Ũkamba ũtonya kĩvĩla kĩu kya ũsumbĩ kana ũvikĩte level ĩsu. Na ĩkũlyo yakwa nĩ, for now, nĩ lasima ethe ne Mheshimiwa Kalonzo from where you sit, ndĩsĩ nũkwona nĩ lasima no we ũtonya kwĩtha, atonya kuma Ũkamba, ũtonya kũũngama president. Nũndũ wethukĩsya Akamba aingĩ measya twĩna Mheshimiwa Charity Ngilu, nĩwaũngamie 1997, twĩna Mheshimiwa Mutua, twĩna Mheshimiwa Kibwana. Wĩthukĩsya wĩwe pe masyĩtwa angĩ meũwetwa. Nĩ lasima wĩse ĩthĩa nĩ Mheshimiwa Kalonzo nĩwe waĩle kwĩtha atongoesye mbaĩ ya Mũkamba na mũno kĩvĩlanĩ kĩĩ kya ũsumbĩ. Thank you, Erastus. Mbee nĩ mbayasya kana yĩla ĩkũlyo ya mbee nĩtakwatĩanĩa ithyonthe kana Mũkamba nde na probability. Mwanzo asya ĩvo 2027. Come 2027. Nũndũ Raila e vaaya, vai mũndũ wĩsĩ, nĩ unpredictable. Na kya kelĩ, ona tĩkatianĩw'a na mũsumbĩ ũla wĩ kĩvĩlanĩ. Ena vinya mwingĩ. Ũkethĩa kũmũ challenge ti kĩndũ kĩ laisi. Maybe nditia vau nĩ kenda nĩsyoke vaa wooka. Ve na atongoi angĩ mena mũvango ũsu. Nĩngĩ tĩilye vaa nthĩ. Twĩna Senator Manzo. Asavĩie Senate, asavĩie ta MP wa Makueni myaka term ilĩ. Nĩ senator, na nĩkwatie ona mwana ũngĩ wa kũi senator. Na amina senator 2032 ona opportunity. Twĩna anake angĩ mokĩlĩte mũno Ũkamba. Nĩwonie mheshimiwa witũ wa kũya Mwala, Kawaya. Yes. Nĩwĩkasie nake, na asya nũkwenda ũtongoesya Akamba. Na amba ũnengwa kĩvĩla kĩla Kalonzo anengetwe mwaka wa 1997 nĩ mũsumbĩ wa tene, mũtũtia Daniel Arap Moi. Kalonzo ambĩĩe siasa e organizing secretary wa kyama kya KANU. Ũmũnthĩ ũyũ tũũneena, Mheshimiwa Kawaya nĩwe organizing secretary wa ruling party ya UDA. UDA. Na we amina ũkwata that opportunity, ndanekala nthĩ na aka concentrate na Mwala. Na akwatania akaasye kũna sya maybe sya Masakũ, kana sya Ũkamba voka, kana wapi. Mbee nĩwambie na syumwa ilĩ nthelu. Akuie Akamba onthe aligned kwa Kenya Kwanza government. Na amatwaa kwa mũsumbĩ, metha na kĩkalo na mũsumbĩ. Na mũsumbĩ amalekya, na amatũma nthĩnĩ wa ministry na departments. Makamanthe syĩndũ, maketye syĩndũ ila matonya kũete Akamba maitũ. At least ũla thĩna nokyo tũtindaa tũweta nĩw'o naw'o Ũkamba, wĩsa ĩthĩa nĩweka ata, nĩwaoleka. Ndineenela vu nasye kana ũ mũsumbĩ, ũsumbĩ ũno twĩ naw'o yu, myaka ĩte, myaka ĩno ĩtano yĩ. Nũndũ nyie nĩbelievĩaa mũno kũneena at present. Nũndũ at any given time, future, tomorrow will always take care of itself. And we shall handle tomorrow, tavika vovo. Yes. Nasye kana o yu tĩ, kĩla yu atongoi ila twĩ namo na ũtongoi ila twĩ naw'o, maĩle kwĩka nĩ kwĩkasa, tũte kũconcentrate mũno na siasa sya ĩ 2027. Na nũndũ twĩ na atongoi angĩ maendee na kwĩana. Ũndũ naweta Mheshimiwa Manzo, Nawetaa Kawaya, nawetaa Mwengi wa Mũtuse kuma Makueni, twĩna anake angĩ ma kuma Kitui, twĩna Doctor Makali Mulu, a very great economist. Wĩ ũtwĩ MP wa Kitui Central. No MP for the last, this is the third term yake. Yaani asya twĩna atongoi angĩ maendee na kwĩana, ala taĩle namo kwambĩĩa kũmaka. Na kenda wĩthĩe mũtongoi at least nĩwaakĩkana kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte nĩ. O yuyu, ũtongoi ũla wĩvo tĩkang'ang'ana naw'o, tĩkakusya syĩndũ mbingĩ, tĩkaete nthĩnĩ wa Ũkamba witũ. Nĩ kenda nĩmine naku, ĩvinda nĩvikie oyu Akamba masye, nĩtwakola kũatĩĩa Mheshimiwa Kalonzo, tũmũatĩĩe kwa ĩvinda yĩasa. Nĩnĩthukĩĩsye atongoi aingĩ mũno, mũno ta ma UDA, ta ndi quote Mheshimiwa Mbai, MP wa Kitui East. Nĩnĩmwĩthukĩĩsye ĩvinda yĩngĩ aineena ayasya Akamba nĩmaĩle ũkola kũatĩĩa Mheshimiwa Kalonzo na makosa direction ĩngĩ na mailika silikalĩnĩ. Ĩvinda nĩ ĩno yu Akamba matie nzĩa ya kũmũatĩĩa Mheshimiwa Kalonzo na mayosa nzĩa ĩngĩ. Ĩla waweta Akamba kũatĩĩa Mheshimiwa Kalonzo, ndinaelewa vu nesa, na naema kũelewa nũndũ wa kwasya kana siasa nĩ mĩlengo. Na kĩla mũndũ ethaa na mũlengo ũla. Nyie ũmũnthĩ ĩla neetisye nasakũie kĩvĩla kyakwa kya Masii na kyama kya Maendeleo Chap Chap. Na taĩ ungu wa Doctor Alfred Mutua. Na twĩna Kalonzo, taĩ na Mutua, twĩna party leaders angĩ aingĩ Ũkamba, including a Nzioka Waita ma syama sya CCU. Na ũndũ twĩkaa tũkitaa ithyĩ ũkwatana ta Akamba. Ndinendaa asya Akamba maatĩĩaa Kalonzo kana maatĩĩaa ũna. Lakini o siasa waisya nationally, national outlook yitũ, andũ makitaa ũka makevanga o kĩmĩlengo yoo, na mayĩvanga ũndũ meũthi siasanĩ. Okay. Nũndũ meũkũna siasa. Kwoou, andũ ala maatĩĩte Kalonzo, ala ma mũlengo wa kwa Kalonzo, maĩle ĩkala maatĩĩte o Kalonzo woo. Namo ala angĩ ma mũlengo ũngĩ wa ngalĩko ĩĩ yitũ, tĩĩkala o ngalĩko ĩno yitũ. Na tĩyasya kĩla kĩ vata kũiũthũĩa Mũkamba tũmũetee kyaũ? Syĩndũ mesanĩ. Thank you. Fred, wĩ ũnaete conversation ĩsu, na wĩ ũnambĩa kũneenea ĩũlũ wa mũnyambũ, tũsaũ tũngĩ, tũswii tũngĩ twĩkwĩana. Yu twĩũka siasanĩ, twĩũka siasanĩ, ĩlembetanĩ yu twĩ Ũkamba. Wĩneenea mũnyambũ nĩkwatya wĩneenea, for example, ta Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Nĩ kũmaanisha kana ndaeyete andũ angĩ matonya kwosela mwanya wake, nũndũ wasya in the event, twasye ndevo, nũndũ wa circumstance onetha nĩ yĩva, ndevo maũndũnĩ aa ma kĩũteti. Nĩ kũmaanisha vai mũndũ ũngĩ ũsũĩsya yana ĩsu for now, ĩvinda ĩno twĩvo, wĩasya kana ndaeyete andũ angĩ matonya kũkĩla makalika makeanĩa kĩatũnĩ kyake. Yu, nĩ kweli. Yu, ala ũnaeyete ũmwe, atũla Mutula Kilonzo Junior. Lakini manzo nakisye nĩ ũmwova. Nĩ ũmwovethya nũndũ atũmie mbesa sya serikali naĩ Makueni. Nũya wa Senate. Ũsu twekĩa nyaũ, twaunya nza tuo nĩngĩ. Ve Mutua, Doctor Alfred Mutua. Yes. Anamakiwa kwa ndii. Ngi maki ng'inekiwe. Nĩ CS. CS. Yes, nĩ CS. Wa maki na osa D minus. Yo sie D. Ma maki ya Malonza, la nĩ PS ũngĩ, tuo nĩngĩ. Nĩ CS. D minus. Tuo nĩngĩ. Waisya katika ũtongoi wa Ũkamba, ukweli kabisa ni kana ũtongoi wa Ũkamba nũlakĩte leadership, futuristic leadership. Vai atongoi ala ma future. Kalonzo wa Musyoka, tukuweta ukweli, e myaka 30, o vau vandũ 30 kĩndũ. Plus, yes. Ai MP na ai minister. Deputy speaker. By that time he was 35 years old, ai minister. Yu, oyu Ũkamba ve ũ wĩ kĩo kya Kalonzo ĩla waĩ 30 years old. Vaingwa. Mheshimiwa Kawaya. Yu, Kawaya. Yes. Mheshimiwa Kawaya is National Organizing Secretary wa ODM. Nĩwĩsĩ. Yes. Nĩwĩsĩ pe ngũĩ, jokes. Nĩwĩsĩ, some bitter jokes. Yu, ngũkũlye, yu Kawaya akambetha ngũa oyu. Akayĩta president wa Kenya. Twe mũndũ mũkũnya kula. Nĩkĩ ndena andũ make? Ena andũ make? Ĩĩ. Ĩĩ, nĩwĩsĩ wananga wa ithuĩ. Siasa nĩ zile, siasa ni perception. Na siasa ni brand. Na nũwakaa brand yaku. Kawaya brand yake ĩ o vala, o vu kwoo. Mwala. Nĩkwĩ na national brand. Kalonzo nĩ national brand. Isu nĩ brand nationally sold. Yes. Ya brand iwe. Brand iseũvaw'a kwĩsĩla ũndũ mũndũ wĩkĩte, kana ũndũ mũndũ wookĩlilw'e kĩsionĩ. Yu ala tũneesĩ makookĩla, twambĩĩe na Doctor Alfred Mutua, anokie amakĩwa. oosa D, na oosa D, onake mũsumbĩ amunya katika ministry ĩla ĩna ya maana, amũvetanga vo, ĩla ya foreign affairs. Nĩkĩ? Kwĩthĩa anonie ateanĩe kyaũ? Ũtongoi. Nũkwona ningĩ, Penina ũla witũ, nake eka ata? Avetangwa kũla ũnaĩ, amakĩwa oosa D minus. Yu ningĩ, yu twenda kwasya, yu Maanzo e vaa, na nĩ wa kyama kya Wiper. Na Ũkamba, nĩtwĩsĩ kana Ũkamba, ũtongoi wa Ũkamba nĩ kyama, tiw'o ningĩ kya Wiper, nĩkyo kĩkwatĩĩe. Maanzo nĩwĩsĩ nesa vyũ kana ũtongoi wa Wiper ũnĩ ũkethĩa Kalonzo atevo, kana akaamũa nĩwakola siasa, Akamba twamba ũthyũũka ũu ta mbĩla, vate kĩndũ twĩsĩ. Na Maanzo nĩwĩsĩ kĩu nĩũsũngĩa asye, nĩ ũkweli vyũ. Nĩũsũngĩa asye kana nĩwĩsĩ kana kuma Charity Ngilu ĩla waũngamie president, na eeta ta candidate wa president candidate. Na Kalonzo nĩwaũngamie, ĩla waĩ na kyama kya ODM Kenya. Yes. Okie number 4. 3. Aĩ number 3. Namba 3. Nowe oyu twĩ nake. Na twenda twasye kana yu Ũkamba kĩla kĩ maana nĩ kwambĩĩe kũsisya ĩ, yo naaũ ala me myaka mĩini matonya kwĩsa ũtongoesya Ũkamba in case aa twĩkwetye ũkethĩa matevo. Okay. Nũndũ oyu ũndũ wakũlya nĩ kana Ũkamba ve atongoi angĩ ũkethĩa Kalonzo atevo matonya kũtongoesya Kenya vaingwa. Mevo maũtongoesya Ũkamba. Ũkethĩa no twasye, no tũmanthe ngavana, o MCA, o MP, lakini vai mũndũ ũthi wa mbee thangũ, angũtavye. Akambee thangũ Mombasa, Kisumu, Mandera, oyu, ateo Kalonzo wa Musyoka. Twĩna Mheshimiwa Ngilu, Kibwana, Muthama, Mutua. Yu asu aweta onthe, asu, ateo Mutua. Asu aweta nĩ myaka yoo nĩ mĩendu. Okay. Kibwana nĩ ũthi twafika 70. Ngilu no, Ngilu e almost 80. Ũkwona? Myaka yake yu mama, yu ndwamba kwavanga, ambĩĩe siasa sya kwĩtya ũsumbĩ. E myaka 80. Kibwana yu, onake nĩ mũnyanya wa mbaĩ, my good friend. Anakisye nũwosie itaa sya siasa. Yu nũmwonaa, anyusaa o soda kũu ivandani, akwetwa syana isiwa nzũũ. Nĩwaniwa, siasa nĩkwata, nĩweanisye na ndevataa siasa. Asante. Enda kũkosoa my brother, enda. Kidogo. Tũkamĩnĩlĩa kwa second. Wa mina. Tũkamĩnĩlĩa kwa second. Yes, just one second. Yes, seconds. My brother, ĩla ũkwasya kana ndĩkethwa mũndũ tena Kalonzo wa Musyoka Akamba no tambĩla. Nĩenda ũndavye maybe wasisya kyaũ vala woona tũtonya ĩtha tĩthyũũkĩte tĩtena mũtongo. Nanye ndineena na comment tena Senator Manzo. Manzo is one of the great debaters. Kĩthĩtwe asyo nthĩnĩ wa Senate yaitũ ya ũmũnthĩ. Twĩna Mheshimiwa Kawaya, twĩna Mheshimiwa Mwengi wa Mutuse, twĩna atongoi angĩ aingĩ Ũkamba ala maendee na kwĩana. Na ĩla wa, ndineena juju kana ngue kana twĩna atongoi angĩ mokĩte Ũkambanĩ. Nĩ ũtũngwa back 1997. Ĩla Charity Kaluki Wangilu wadeclare ũsumbĩ, na wĩsĩ aranĩie wave ya ĩkalĩ mũno ya SDP, na ooka namba 3, ĩtina wa Kibaki na Moi mũsu asinda. Ngilu aĩ kyaũ before then ũkũsakũa? Yu nĩ ĩkũlyo number one. Ya kelĩ, Kalonzo wa Musyoka mwaka wa 2007, ĩla waisye nũkwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, na athi mbaka 11, up to the ballot, na ooka ĩthe namba 3, aatĩĩte Raila na ĩndĩ Kibaki asumbĩka. Kalonzo aĩ kyaũ? Ndaĩ o mere member of parliament. No wesa ĩthĩa by that time akanengwa opportunity ya kwĩtha minister. Ngilu ĩla wookie ĩtĩ. Kũu ndikuelewa, mheshimiwa, nĩ kenda ũmine. Ndikuelewa nĩ kana atongoi asu ũweta no mũndũ ũme MP. Yes. Ndiasya nĩasya kana we still have other leaders ala matonya ona kũ rise to level ya kwĩtya ũsumbĩ, na ti atĩ vai mũndũ ũtambe thangũ. Ona kwa mũndũ ũyũ Ngai kwamba ĩthangũ ngasya nĩtĩ kĩvĩla kya ũsumbĩ. Andũ amwe mbona 50,000 sya kula nũmba. Thank you. Thank you. Aya, masaa nĩ ma mheshimiwa Maanza yu. Aya, Senator. Maanza nĩwe wambaa ĩthangũ Ũkambanĩ. Vate mũndũ wambaa ĩthangũ ta Maanza. Lakini mwĩ athi akambea ĩthangũ. Yo, Zumbe. Kisumo. Senator, ĩũlũ wa atongoi angĩ. Eka nasye kana ndĩthya ya Mũkamba ĩna tũsaũ twingĩ. Na ndyasya kana Mũtũa aetwe nĩ Kalonzo. Yes. Kũlilikana ayuma spokesman asapotiwa nĩ Mũtula Senior, na asapotiwa nĩ Kalonzo. Nĩtwokie na kũmũtĩsya kula vaa. Masakũ. Na atw'ĩka ngavana. Lakini yu tũnulwa tũsaũ, kanywa ĩia katũvaa kaka. Nĩsĩ kamina mwana vatiala tũngĩ. Aya, vena Kawaya ĩvinda yu asũĩte mokonĩ ma Mũthama. Asũaa pickup yake, tĩkĩĩte ona nĩ vandũ Kawaya, akoka akatũla pickup, akasya, "Kinyie nĩtawa Kawaya." Na we, Ngai amwĩw'ĩa tei nũndũ andũ aingĩ ala maũngamĩte maĩ na mathĩna na andũ. Nĩsĩ ve andũ methĩawa na mathĩna na andũ ũkethĩa yu kũu Kawaya Ngai amũtethesya, kwĩna no mũndũ wĩna talents o syake, nĩ mũndũ mũĩ. Nekalile nake mbunge myaka 10. Na yuyu e ngalĩko ĩsu, nĩwĩsĩ, ĩvinda naisye kana Akamba ti atumanu. Maineeĩkĩa matumbĩ moo monthe kĩkavũnĩ kĩmwe. Na yu nĩkyo tĩona andũ me silikalĩnĩ. Na asu me silikalĩnĩ nĩ eanu. Kwĩthukĩsya Akamba syĩndũ mbĩanu. Ethwa nĩ Kawaya nũkomana na Ruto ĩla wenda. Ethwa nĩ Malonza, Cabinet. Ethwa nĩ Mũtũa, matindaa cabinet. Ĩngĩ cabinet ndyumanaa kĩla ĩvinda. Yu kwoou, vai syĩndũ ingĩ sithi kwĩtw'a mbee wa isu. Ĩla Mũtuse manavũavũanĩsya andũ vaa, kĩla kĩvũvũ ngũtavasya manasemba State House. Kũĩ kũna ũu, onakwa nĩ mũsumbĩ andũ makoka manyaĩĩkanĩte, nĩkĩta ũmanya ii no ndia, lakini ndia, endai o ũkeka ũndũ mwaĩlĩte kwĩka. Nũndũ wĩ, yu inyw'onthe kwa mũtonya ũka vala ve mũsumbĩ nĩkũne wĩa wenyu. Yu maĩlĩte ta mambĩĩsye in the ministries tene. Yu nĩkw'o kũthũkũmawa. Na wathũkũma weekĩa projects syaku iatĩĩa treasury iyĩkĩwa mbesa. Na vala andũ aingĩ mokaa kwaĩsya project, nĩ kĩndũ yĩtawa committee of supply. Vala vekawa masavu. Nũndũ maendaa point by point, project by project. Na yu mokaa, nũsĩ yu, andũ mainwa ĩkalaa nginya saa 8 sya ũtukũ, na mũndũ aithi ũnywa chai, nake ũngĩ ayĩkĩa motion. Project number this within roads. Ĩmumbĩwe vana, ĩmumbĩwa vuvu, ũkaĩthĩa kĩao kyaku nĩkĩendie kana kalelũ wĩkĩte. Yu kwoou vau yu budget ĩseũvaw'a na ayumbe. Na vau nĩvo ayumbe maĩlĩte kwĩkĩa projects ila syaĩlĩte ũyu Ũkamba, na twĩna ayumbe aingĩ talented. Wasisya vena Mutula Kilonzo Junior. Nĩ mũndũ mũĩ mũno, mũndũ mũnenge ndaĩa mũno Ũkamba. Na wasisya katika Wiper ve andũ aingĩ ona mate ma mbaĩ ya Kamba mekasĩte mũno. Na kwondũ ũu, tũisisya Ũkambanĩ ve na andũ aingĩ ma mũika maeetwe nĩ Kalonzo, ona ala masembie mathi, mwana mwau no wesie ũsyoka. Na esa ũsyoka athĩnzĩwa ng'ombe. Kwoou vai mũndũ tũũvingĩa na kuku nza, no mũndũ ona ethwa methĩnĩe oku UDA, kamamba ũthĩnangĩa oku no makesa kũka, nũndũ angĩ no menthaa me disappointed oku. Lakini yu mekĩĩte kyongo no mpaka tĩsumbĩkwe kya vinya, na no mpaka tĩsumbĩkwe na andũ athũku. Vai kĩndũ kĩtawa aĩ, kuma ĩla twasyaiwe nginya ĩla Yesũ ũkoka. Aĩ, ũsumbĩ ũkakilasya wauma kĩĩmanĩ, ũithi mwandanĩ, na vai mũndũ ũkũlya kĩndũ. Ithyonthe twĩĩsa kwĩtĩkĩla kĩndũ kya mũthemba ũsu. Kwondũ, na nthĩ nĩleete yonthe yu vala ĩvikĩte. Yu kwondũ ũu, mũndũ ũla yu mũee myaka mbingĩ, Ũkamba akavika vandũ, athi kũũngama Lodwar, kũte ũkũlw'a ũndũ. No Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na Kibaki, ĩkũyũ nĩoĩ. Na yaĩ laisi kwake. Kibaki anekalile mbunge myaka 50. Na katika myaka ĩsu asumbĩka myaka 10. Na nĩwatatie kwĩtya ũsumbĩ mũno, ũtĩema. Kelĩ, katatũ, kana, na esa kũsumbĩka. Yu kwondũ ũu, mũndũ aeawa mũthemba ũsu. O Ruto ũyũ ũkwona, endĩtwe kĩvĩlanĩ kuma 1997. Kwoou no mpaka wĩthwe wĩvo continuous. Na yu katika ayuthi aa yu mevo, ũla etovoa nĩ ũla ĩkala mũno, aendee na ũtrustwa na andũ, na aendee na ũnyuvwa, na akanyuvwa ĩngĩ, na akanyuvwa ĩngĩ. Vethwaa ve kĩtumi kĩla kĩtumaa mũndũ anyuvwa kaingĩ na andũ. Vethwaa wĩna connection na andũ, na makũĩkĩĩte, na ũte mũndũ wa ũlũsani, na ũte na sinema, na ũte na ũvũngũ. Na ndeto yaku ĩla waweta, ũyĩthĩa nĩyo, na ũtĩka kĩla waweta. Kyu nĩ kĩmwe kĩtumaa mũndũ, na wakũnĩwa simũ ũtosa. Ti wanyuvwa ũu ũivĩndũa simũ, kana ũinenga ma PA. Andũ aingĩ, syĩndũ mbingĩ ũminaa, wa conduct, ona kĩndũ nakĩmanyĩw'a nĩ Kalonzo wa Musyoka. Kalonzo wa Musyoka nĩwosaa simũ ona saa 6 sya ũtukũ. Na ndavũthĩĩasya kĩndũ. Na yamba kwĩthukĩĩsya, na itaa mũndũ ũsu. Na mũndũ ũsu atĩtetheka. Kana imwe, aenda nĩ wa Makueni, imwe nĩngũtũma kũla kwĩ Maanzo. Na ĩno nĩ namba ya Maanzo, mũkũnie. Nakwa angũnĩa, angũnĩa nakwa ndyosa na aindavya ũndũ wĩkie na mũndũ ũsu tũimũtethya, ona ũteũkomana nake. Yu kwoou no mpaka atongoi memanyĩsye kũthũkũma andũ. Yu aka kĩvũvũ kĩĩ kĩngĩ kyũkĩte kya ũmanthi wa mbesa, kya ũkola, kya ũlũsani. Yu andũ aa aingĩ ũkwĩw'a makathĩwe vaa mbingĩ nĩ ing'ei, syambĩte ũvena ene nthĩ, ingĩ mena fake certificates, degree nĩ sya kolokolo. Yu mũndũ wa mũthemba ũsu akesa ũkwamĩa o vandũ. Aya, ũteũweta mũndũ. Yu kwoou, ũteũweta mũndũ. Yu kwoou andũ aa ma youth tũsaũ tũũ, Twingĩ twĩ na mathĩna maingĩ mũno. Lakini wasya pe na atongoi mevo. Atongoi mevo. Okay, thank you. Lakini mũndũ ũla endeea na ũnyuva nani? Aendeea na ũnyuva aketha na yanya nene. For a long time, aketha na mwanya mũnene. Asante. Kwoou nĩngwenda kwĩtĩkĩla twĩ na ana aingĩ ma mũika. Na andũ nĩmaeetwe nĩ Kalonzo, angĩ makaewa nĩ Mũthama. Na amwe kĩndũ yu kĩla maĩlĩte kũekana nakyo, wĩmina. Maikethwa na kĩvũthya. Yu no wavũthya ũtongoi ũla wĩvo, nake Ngai no wene kĩvũthya kyu. Nake Ngai nĩwe ndatĩka ya mwiso ũnyuvaa mũndũ. Vati mũndũ wasya, ĩĩ, nĩwoneenyuvie kana netwaa mbunge. Nĩ Ngai ũnakwĩw'ĩie tei na anaũnenge mwanya ũthũkũme andũ make. Aya. Kwoou kĩla kĩna vata vyũ, ala mevo yu mambe kũthũkũma andũ. Wĩthĩe wĩa woo nĩwoneka, ũlũsani mwingĩ na ũvũngũ mwingĩ ũtevo kũu andũnĩ, kyu ndwĩ vandũ wĩvika nakyo. Aya, asante. Mheshimiwa Douglas, o twendee na nĩ kenda ũsĩthya mũsyaĩĩsya nũkĩte ũsoma maũtũmani maku, nĩona mwendee na wamatũma, endee na kũtũma vyũ makũlyo, mawoni, weta Mũkamba nĩ ũkũlye wenda ata twendelekete 2027, nũndũ ndĩ vaasa, yo vakuvĩ yo, ona kũtw'ĩka ve ona myaka o kauta ĩtielye, ĩndĩ ndĩthukĩĩsya atongoi amwe ta Mheshimiwa Kalonzo aisye mapema ndio best, kwĩvanga, kwĩvanga. Kwoou we no ũndavye ta Mũkamba wenda ata tũsongete ũu na mbee. Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Wathi katika page isu itatũ syonthe wĩtha twĩ live ĩmwe kwa ĩmwe, ũneenany'a ũũ wĩtha vu endee na kwĩsĩla YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mũtandaonĩ wa X nĩ @Mũtongoi TV KE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Namba ya simũ ti ĩsu kĩonĩ, nĩngũka kwosa simũ syenyu, mwakũna simũ mwĩtheesya wasya wa TV kana radio nĩ kenda twĩw'ane. Kwoou maũtũmani maendee na kũka pyũ, naminana na Mheshimiwa Douglas Mũsaũ na Maanzo nũkĩte ũsoma maũtũmani. Ndisyoka kwaku yu Mheshimiwa Douglas. Ndinengane ngelekany'o ya 2022, ndithi vaasa. Wethukĩsye Mheshimiwa, wasisya, ve ĩvinda Mheshimiwa Mũtũa wawetete nũkũũngama ũsumbĩ. Mheshimiwa Wetangula, onake nĩwasya ena ndoto isu, ateo athiĩte seneta kũya ngalĩko sya Bungoma. Wasya Mheshimiwa Mudavadi, onake ona ndoto syake, nũlikana ĩvinda kwena OKA. Ĩla Mheshimiwa Kalonzo, Mudavadi, Wetangula, katĩ wa atongoi angĩ, na onthe kĩla ũmwe no wendaa kũtw'ĩka principal na kũthi nginya 11. Ĩndĩ Mheshimiwa Ruto oka asisya Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Mudavadi, na Mheshimiwa Mũtũa, the last minute. Asu nĩ example ngũnengane, amekya kambini yake. Na wesa ĩthĩa nĩ mayoka na vinya waĩ mũnene, ĩndĩ no mokie na vinya ũla mokie aw'o, na oyu tũũneena me nthĩnĩ wa silikalĩ, me nthĩnĩ wa silikalĩ atongoi asu. Yĩkũlyo yakwa yũkĩte, ndũkwona ve vata, nũndũ ũyambĩĩa waisye Mũkamba, wasya masavu maku wĩ mwĩki wa masavu, probability ya 2027, Mũkamba ĩsavu ĩtevo, ndũkwona kũũngama, onetha Akamba mayĩsinda, ta ũketha na faida mũno kwa ĩ mbaĩ ũkũũngama kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027, onetha Akamba mayĩsinda, ndinasya tũyĩsinda, lakini nasya onetha tũyĩsinda, ũkũũngama, ndũkwona kwĩna vata wa kũthi nginya 11? Siasa nĩ very costly affair. Mũno bwana Erastus. Wetete mbesa ilovia. Ĩvinda ĩla waweta nĩendaa kwongelwa na Kĩvũtha Kĩbwana, ũla waĩ gavana wa Makueni, no wa declare akasya aketye ũsumbĩ. Oh, yes. Na angĩ aingĩ. Lakini with the time, kĩla mũndũ okekala nthĩ na ari evaluate na asya masavu make onesa. Na asya, yo ve vata mwa wa nĩ mbaka 11. Na maybe ndiwara kula 3,000 kana kula 130. Nĩsĩ ve kula ũtonya kũnwa ũkethĩa wĩ o njoka nthĩnĩ wa ĩthau, na ndwĩthĩa andũ maika ũtake serious even in future. Na kyu nokyo andũ aingĩ maĩle kũsiasya. Tĩgoka tĩkekala nthĩ o through atongoi ala mevo Ũkambanĩ, na ala maybe mekwenda kwĩkya dice yoo kwa kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na mũndũ akona nyie no ndoetye. O ũndũ Mũtũa waĩtye, Mũtũa wathiũkĩte na kũu Meru, athi na kũu Kisumu, athi Mombasa, Kwale. Kĩla vandũ nĩkwatye wona ĩla ya a-interactĩte na mwene nthĩ nesa na akai sokonĩ. Yeah, yeah. Akanewa kavĩla vaa ose mavata ma mwene nthĩ. Lakini athiũũka, okethĩa vaa kwa kweli vandũ vaa no wa introduce ta we ta mũndũ. Lakini after the end of the day, okeka masavu ana, vatena probability yake ya kũendeea na mbee na kwĩsa ũsinda. Ona proceed mpaka 11, ndeĩsa ũsinda. Na vu novo andũ tũveteesya masavu, andũ aingĩ. Ũmũnthĩ ũtĩkale vaa tasye tĩ front Kalonzo, e weka ta individual, na tĩimũtwaa mbaka 11. Na tĩ saa isu ndena ũsukuma Kalonzo, nake Raila ndoka ndevaw'a Ruto ngalĩko ĩngĩ. Na nũnengiwe ũvĩla wa kĩvĩla kya AU chairmanship, ndasyoka ngalĩkonĩ ĩno yĩ Ruto. Na ndwĩthĩa mũlengo ũno tĩ nĩwaendeea na ũvũtha. Kana tĩithi, na Raila ndasembe weka, na ndasya we nũendete mbaka ĩlevenĩ, naye Kalonzo ndongome weka ndasya nũendete mbaka ĩlevenĩ, nake Mũsumbĩ Ruto ndongoma ngalĩko ĩngĩ weka ndasya nũendete mbaka ĩlevenĩ. Na tĩvika o vaa mbee, nũndũ siasa, politics is all about interest. Yeah. Politics is all about interest. Interest syakwa na sya andũ makwa nĩsyĩkũketwa for. As long as nĩ andũ makwa meũkwata kĩla mekwata nakwa nyie mwene ta mũndũ ũkwata kĩla ngũmantha. Vai ũndũ ũtethĩwa nthĩnĩ wa siasa. Na tĩasya ũu, ndwĩthĩa ũla Kalonzo nake ndoka ndoswa nũla Ruto. Ti kĩndũ kĩ vinya kwĩthĩa Kalonzo ndathũkũme na Ruto. Waweta vu Maanzo asya, "Nĩngũka kwaku." Sawa, endeea Douglas. Nĩkwĩa ti kĩndũ kĩ vinya ũkethĩa Kalonzo ũsu wĩ Mũsumbĩ Ruto na maithũkũma mo kwa vakuvĩ 2027. Na mai proceed mbaka ĩlevenĩ na maisinda kĩvĩla. Na mbaĩ ya Akamba nĩnengwa stake yo. Na andũ ala angĩ nao maikwata stake yo, tela twĩ nayo. Yes. Na nthĩ itũ ya Kenya ndĩendeea na ũthũkũmwa na andũ maitũ mayendeea na ũkwata kĩndũ. Kwoou ndi wetu ndiasya kana atongoi ala mevo, ala me ligi ĩsu, nũndũ ithyĩ tĩ nyie wĩsĩ nĩ kaligi kaa ka nthĩ vyũ ka layer ya thanthatũ ka MCA na ke nthĩ vyũ. Maanzo e kũũ namba itatũ. Tĩkĩte ĩsavu yu nesa na tĩka balance syĩndũ sitũ nesa. Wĩsa ĩthĩa tĩasya kwa kweli nĩtĩkwete ũtongoi Ũkamba. Okay. Lakini tĩkavĩtya masavu ndũkaasya tenda ũngama for the sake of Mũkamba twĩke weetisye kĩvĩla. Nginya ĩlevenĩ. Tĩtha tĩinoa mana. Na Mũkamba kũi mbaka ĩlevenĩ. Asante. Vatena probability ya kũsinda, tĩtha tĩinoa mana. Na at the end of the day, na nayo ndonya kũadvise atongoi maitũ. Tĩyĩkala nthĩ na tĩke masavu ma 2027. Twaĩlĩte tĩ cautious, extra careful, cautious. Tũmanye kana tathi kũlasya ndaĩ sitũ vala tũthi kwia kaati yitũ ya ũsumbĩ. Ketha tĩi manage kũka number one. Nũndũ siasanĩ vaithaa namba ilĩ. Ketha tĩi manage kũka number one. Kava tĩ join ala meũke number one. Na isu noyo advice yakwa Ũkamba. Thank you. Siasanĩ vaithaa namba ilĩ. Nĩ namba ĩmwe. Nĩ namba ĩmwe kyaũ? E weka. Aya, asante. Nenda nũke vala ve Mheshimiwa Fred vano, ĩũlũ wa o kĩu nĩnĩ nakũlya Mheshimiwa vaaya. Wĩona ata twendete nginya ĩlevenĩ, liwe liwalo, ndũkwona ve vata, ve na faida kũthi nginya ĩlevenĩ? Mheshimiwa asya vai namba, vai kya namba ilĩ. Ngalama kuweko, Mheshimiwa Douglas, ũndũ wasya kana siasa nĩ mbesa. Nĩsyendaa mbesa. Na simu ĩyo ĩna mbesa. Na nĩsyendaa ũsoli. Simu ĩyo wĩsĩ ũsoli, na wĩsĩ ya soli. Na siasa, ve kĩndũ nakĩsie naasya, mũndũ akusaa no wake. Na siasa ti lazima waũngama ũkasinda. Nĩsĩ andũ monaa siasa lazima ũkaũngama ũkasinda. Ti lazima ũkasinda, waũngama. Yes. Lakini siasa waũngama, ve ndaĩa ũetae. Na ve respect, ve ndaĩa ũetae katĩ kaku, andũ maku, na mbaĩ yenu. Yes. Na nyie nĩnaũngamie siasanĩ, na navalũka. Ndyasinda. Ndavalũka, wĩkũlasya kĩĩ kwema kwĩana. Kwema kwĩana. Lakini ũtũinĩ kwitũ, naetie ndaĩa nene vyũ. Na yu ajumbe onthe, andũ onthe mokĩte ku, sitima nĩsietiwe, masukulu mekwakwa, andũ nĩmesĩ kana ku kwĩ mwene. Siasa ũstambia authority kana waũngama vaa ve mwene, na mwene andũ make me vata nake. Yu tũkaema kũũngama, kya mbee nĩ kĩvũthya. Ũkew'a kula sya Ũkamba nĩ swing vote, yaani no swing vote. Na yu oyu waisya katika siasa ila syĩvo yu twasye, nĩw'a Douglas nĩ wa katika mũlengo wa serikali. Serikali ya UDA Kenya Kwanza. Nĩthĩnĩtye Mũkenya mũno. Na yookie yamũappointia ma ministers. Lakini ngũkũlya oyu Ũkamba, eka ngũtavye, myaka this third year. Kana third year tu? Ve kĩndũ Ũkamba wĩkĩtwe oyu. Ti kũnengwa minister. Ũkĩwa nĩ mwanake minister wa tourism. Tũkatanĩaa, katwĩ ndia. Tũkatanĩaa atĩ na minister, twanengwe minister, eka ata? Nothing. Minister wa this, no acha wa wildlife, sijui East Africa Community. Vai kĩndũ oyu Ũkamba yaatetheka nĩ serikali ya Mheshimiwa Ruto. Kwani wetee va? Vai project ona ĩmwe ũu Ũkamba yaakwata. Lakini ũkona watu itana mũno, twĩna PS. PS kũsu kũte mũndũ waandĩkiwe nĩ serikali na anengwa wĩa wake, na nĩ ũndũ ũtethasya Ũkamba. Nde ũndũ. Kwoou, lakini ndaĩa ila wasya ve ndaĩa kũthi nginya ĩlevenĩ. Musyoka nĩwaũngamie ta president ũu. Ila waũngamie ta president against Kibaki, nĩwoosiwe ta vice president. Nĩkĩ? Nĩwanengiwe ndaĩa, Akamba nĩmonekie makũna kula nesa, nĩmaũngama na mũndũ woo. Yu tũkaema kũũngama na ũmwe witũ. Ta Akamba, tũtw'ĩka Akamba, kula syoo no sya nyau, nĩ swing vote. Kana nĩ sya kusũĩĩsya. Lakini tũkaũngama tũkasya kula sitũ nĩ ndetee syonthe kĩkavũnĩ kĩmwe, tũkĩ. Ona syaema ũsinda, ve ndaĩa yũkaa. Thank you. Ta ũũngamĩte ta mũndũ wa siasa. Nyie nũngamĩte wa siasa na kyama kyakwa kya kwĩana. Wakũlya Maanzo kwitũ nĩmũnenge ndaĩa. Ningĩ ndinakwitũ mũsyĩ. Ndaĩa ya ũkĩ ũtwĩlĩ kwitũ nĩ ndaĩa ya mana, ya vata mũno. Nĩkyo tũkwasya Mũkamba, twĩthwe na ũmwe witũ aũngame, etie kula, tũnengwe ndaĩa, ona aema ũsinda. Ti lazima ũkasinda wĩte kula. Okay. Nĩkwatĩ wamina. Akwata kau? Thank you. Senator. Ehe. Fred nĩmũnenge ndaĩa mũno kwona. Ti kũndũ kwĩ laisi kĩsiasa, nĩ kũndũ kũvyũ mũno. Nenda kwasya kĩndũ kĩla yu kĩmwe kĩna thĩna mũno katika ministry ĩno ya tourism, na kĩthĩnĩtye andũ ma Makueni mũno mũno na mũno mũno Kibwezi West, vala ve kĩtheka kĩnene kya university. Yu kĩla mũndũ woneekie na mũtuse nĩ kwingĩĩa nzou vau. Na nzou isu ithĩnĩtye andũ, na nomo matonya umya nzou isu nũndũ nomo silikalĩ. Lakini makoludĩte na andũ metawa conservationist. Yu meona ila ta sinema, na ta ila nzou sya India syĩkaa sinema. Nzou sya vaa nĩsyĩkũaa andũ na niĩte syĩndũ sya andũ. Na nĩmo maĩlĩte ntha mai make sure andũ asu maĩkwa. Kĩu kĩyĩkĩkaa. Yu kwoou, ethwa Akamba ĩla me silikalĩnĩ, kĩndũ kĩla kĩnene mekĩte nĩ kũthĩny'a andũ. Kũka kwingĩĩa nzou na kũemeesya nzou kĩthekanĩ kya university, na ikaumaa vu ikaya nzou. Na wethĩa mũndũ ũsu eew'a mwĩanĩe mũno, vau ve na thĩna mũnene mũno. Tũka vaa, yes. Mamanye andũ ma Makueni ma Kibwezi West mena thĩna mũnene mũno na nzou isu. Na nomo maĩlĩte kumya nzou isu vau. Na tũka vano kwa kũũngama, ona etha twĩsinda. Pe mheshimiwa aje vaa ndawa, ndaĩa, Akamba nĩmekũnewa ndaĩa nene mũno. Twasye ta 2022, keka, for example, Mheshimiwa Kalonzo nĩwaũngamie, akathi nginya ĩlevenĩ. Kũka nũndũ maseũvya silikalĩ. Kũu Akamba methĩa, tũyĩka repeat ya election. Tenda yu, ta support ya candidate fulani, yani, yu Kalonzo nĩwambie kũũngama ta presidential candidate. Kũu ũkũũngama kwĩ vata. Nĩangĩ kavaa kala konekie Ũkamba na ũla Mheshimiwa Kalonzo waũngamie ta presidential candidate 2007. Na ĩvo, nĩyo namũnee certificate ya kũũngama. Na taĩ akani mũno tĩenda we. Yu kavaa kala kwoneka yu no Mheshimiwa Kalonzo aũngamie. Kĩndũ kyu, yu wamina kũũngama, ona kwanza Raila ndasyoke na iũngama, na Kalonzo atũngama na Ruto atũngama. Mũtavya Ruto akamantha andũ mamwe. Exactly. Na yu ũkethĩa ndaseũvye silikalĩ, na nĩwe wĩna thĩna ũla mũnene vyũ. Yu kwondũ wa ũu, no mpaka ũmanye thĩna ũla UDA ĩnengete andũ. Kuma Tana River nginya andũ ala wonie Akamba maitũ matũaĩwa kũe maikimwa nĩ Al-Shabaab. Nao asikalĩ ala maĩlĩte ntha mayũkitĩa andũ maami matũmĩtwe makake classroom Rift Valley. Vandũ va ntha makwete kũsũvĩa andũ na kũu Elwak matikoawa. Na yu andũ maitũ moaĩtwe andũ mũonza, ũyĩthĩa kĩonekana kyu ti kĩndũ. Silikalĩ ya yĩvu nĩ mbathũku vyũ, ũsu tiw'o wĩa wa ami. Na Duale nĩwookie mbunge mũthenya ũmwe, General Ogolla atanavalũka na ndeke, na asya ũnĩ ũsu amũtũmĩte. Yu mũndũ mũnene ũu, ũu nĩ wĩa wa ũkũna tũmũlwa tũnini twa ami. Yu nĩwasya silikalĩ ĩno yĩna kĩla kĩvũvũ ngũũtavya. Kĩndũ ũkethĩa nĩ mbwavũanu vyũ, mĩvango ti mĩseo, kĩla mũthenya ũndũ kwaamũka tiw'o kwĩsa ũtuka. Na yu yĩthĩa aĩ wenda kwĩ andũ meke kĩla ndonya ũkũlya Mũkamba, no mpaka andũ makose kula. Andũ ma mũika aingĩ matw'ĩka maikũnaa kula. Ĩĩ. Andũ ma mũika ala mavikie 18 years mose kĩvandĩ, na ĩvinda ya kũandĩkĩthya kula yavika matiandĩkĩthya. Ata kũnaa kula. Na kenda ĩla kwĩthwa andũ matiamũa, namo methwa matiamũa na kenda maamũe ũndũ mekwenda kwĩkala, ũndũ mekwenda kũsumbĩkwa. Nũndũ waema kwosa kula na walea ũmĩkũna. Ĩĩ. Ĩndĩ wĩthwaa wakũlea mũndũ ũtaĩle. Thank you. Nĩ mũvea atongoi, nĩenda twambũsye na mwene nthĩ measya ata twaneena ndatĩka 58, almost saa yĩima. Na yu ĩthaa nĩ saa sya mwene nthĩ tũkĩw'a nake easya ata ũla wendee na kũtũatĩĩa. Na yu mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩ mũvea nũndũ wa kwĩtha wendee na kũtũatĩĩa vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na ala me nthĩnĩ wa mĩtandao kuma ngalĩko, mũno mũno ala masyaĩĩsya kuma nthĩ sya nza, na ala angĩ vaa mũsyĩ, mũno vaa Ũkamba na Kenya yitũ, na kw'onthe kũla kwĩ Mũkamba wendee na kũsyaĩĩsya ĩkũmbĩ ya siasa. Yu nĩenda kũsisya woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa mwanya wa Mũkamba 2027. Tũmanye we mwanya witũ nĩ wĩva. Atongoi nĩmaumya mawoni moo, naku yu twĩ kwaku nĩ ũkũlĩtwe wenda ata ta Mũkamba. Eka twambie na Facebook ya Mũtongoi TV, nĩ kenda tũthi YouTube na tũyosa simũ kana mbodile na Facebook. Nĩambie na mũndũ ũkwĩtwa Alfred Kalonzo, easya atĩĩ, Kalonzo nowe atonya kũtongoesya mbaĩ ya Mũkamba. Nake Christopher Mbaluto easya atĩĩ, ekanai na ndoto mũthenya Ruto evo mũvaka 2032, nyie nĩ wheelbarrow damu. Nake Dan Marshall akasya Mũkamba ako na uwezo wa kuongoza. Nake Dennis Mbithi akasya, makaĩ aa ekai ũkathĩĩa Kalonzo tũmwĩsĩ nesa vai kĩndũ ũtonya, aendee na ũkuĩwa akili nĩ Njaluo. Nake mũndũ ũngĩ ũkwĩtwa Virginia Siekonyo easya, Honorable Kalonzo Musyoka akathi mbaka ĩlevenĩ, akathi nginya ĩlevenĩ no twĩthĩwe namba 2 serikalini. Erastus, tũtavĩsye minista wa malelũ Masakũ lelũ mũnini wa kuma Vota Secondary kũkwatanĩsya Kathome ũyĩsĩlĩka ona maaũ kana mota na nĩ kũnyau. No ũtemwe, please. Aya, atongoi ma Masakũ ũtũmani nũsu. Steve Ngene easya Erastus mwanya wa Mũkamba 2027 wĩ mokonĩ ma atongoi onthe ma Ũkamba, na mũno ndongoi syonthe sya Wiper, nũndũ mwene nthĩ nĩwaũngamie ĩtina wa Mheshimiwa Kalonzo myaka mingĩ. Kwoou kura sya Mheshimiwa Kalonzo Ũkamba syĩvo, thĩna wĩ na ndongoi sya Wiper, Mheshimiwa Maanzo na ala meyĩtĩasya kura na kwĩvitha ve Mheshimiwa Kalonzo. Mwisho, Mheshimiwa Maanzo nũthũkũmĩte wĩa mũseo wa kyama kya Wiper kũkosoa Mũsumbĩ Ruto, lakini ĩkũlyo kwa Mheshimiwa Maanzo na mũmbunge ũsu wa mbunge ya Makueni, kweli Gavana Mutula athũkũmĩte nesa ũndũ ũtakũlw'a makũlyo nĩ Senator Maanzo na mbunge ya Makueni? Okay. Aya, Miriam Makeba, Mũtũa ĩkũmbĩnĩ kama kawaida, vaa Kenya, Israel, Masakũ. Ngelesya Honorable Maanzo na mũtavye atũnenge ngewa ĩno nesa, lakini pia maikawete plani syoo tene. Kwĩna asyĩmi ma ndoto mwa pamoja. Flo Kakĩte Christopher, weko wĩ vai ũndũ ũtatonyeka mbee wa Ngai. Ũsu asũngĩte mũsyaĩĩsya ũmwe vu kwasya Kalonzo ndatonya, ũsu amwĩte vai ũndũ ũtatonyeka mbee wa Ngai. Nake Obadia Mũtĩsya easya atĩ, Honorable Maanzo ũkũnĩte nesa, it's our time as Kamba community, let's break the camp. Aka hashtag Wiper hadi Ikulu. James Kijana Musyoki, Erastus, tavya Maanzo olange ũvũngũ, mwanya wa Mũkamba 2027 hakuna. That's a fact. Ambia Maanzo ameze hiyo ukweli. Nĩ James, e ngalĩko sya Likoni, Mombasa. Safari Car Ben easya Maanzo twĩ naku, mũtetei wa Makueni, alafu mwana ethĩawa esĩ ũndũ ĩthe ũilyĩ. Mũndũ ũnwĩtwa Titus Mbindio, Mheshimiwa Douglas Musyoka mwa ndũkakenge andũ nũndũ ona Kawaya esĩkĩe mwala ũmũnthĩ akaũngama kwĩtya ũpresident ona ndakwata kura 50K. Kalonzo nowe twĩsĩ ona Maanzo ndatonya. Samson Musyoka, Mũkamba atongoew'e nĩ ngũmbaũ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka 2027 nĩ kwĩnũkya Ruto na kambuni ya Kenya Kwanza kwakya kĩoko. Wamĩta kambuni. Jeffrey Alonzo, we akethĩwa Kalonzo atevo, nyie ta mũndũ nĩona Maanzo nĩwe anĩwe nũtw'ĩka kingpin wa Ũkamba nũndũ nĩ mũndũ mũĩ na ndakĩaa kĩndũ na vai mũndũ ũtesĩ Maanzo Kenya nzima. Mũndũ ũnwĩtwa Anthony Mutuku akambĩa, ngũlĩlye Honorable Daniel Kitonga Maanzo tũyĩkumya, tũyĩkũũmĩa nũndũ matax ma mĩkate, ngalĩ, M-Pesa, ũkĩ, ambunge mavĩtũkĩthya kanekane na isu we. Aya, finance bill ĩsu ya 2024 ĩtwĩkana nĩ kwendekethya 16% ya kwongela kwa thooa wa mũkate. Akenya aingĩ measya yu kĩna woo mũno. Anyway, nĩ proposals, eh? Onesimus Kinyili, Erastus, ngethesya atongoi asu mũno, na sana sana my senator Daniel Maanzo Kitonga, na nĩnalike kũmbĩnĩ nose mũsakwa wakwa na ũitũmanthĩa MCA wa kũu kwitũ Honorable Muso Kalasinga oke kũmbĩnĩ wa kyumwa ũmwe. Nĩ mũteti mwĩsũkũũe wa, ũũ nĩ mwĩsũkũũe wa Nduti kuma Kĩlĩlĩ Mũlenyu. Aya, mheshimiwa nũkwendekana kũu, kũu wavikiwa nĩ ũtũmani, mantha ũndũ ũlike kũmbĩnĩ. Ĩthaa yĩ ĩvingũe. Alex Chambi, hi Erastus, kethya atongoi asu mũno, na nĩenda kũkũlya Maanzo atĩĩ, mo ta atongoi ma Wiper mongamĩlĩte va na party leader woo, matavye Mũkamba kwĩ tene twĩ vangĩ twĩkanyw'a mũluo? Nĩ Alex Chambi Thĩka Makongeni, tũkolokete mũtongoi. Weta Sanzu, Seneta Maanzo, atongoi aingĩ Ũkamba nĩ alũsani, twĩsie kwĩthĩa ona ala me ngalĩko ya Kalonzo nomo maetete maendeeo. Mũsyoka Samson, Cleophas Mũthanja, nende no mina motũmani ma Facebook nĩ kana nũke YouTube, na ndiosa simũ. Cleophas Mũthanja asie Mũkamba tũtavw'e twendete va 2027 na ti kwa UDA, vaa Thĩka pilot twĩ sawa. Haya. Mũndũ ũkwĩtwa Patrick NK, 2027 ni a very critical, ũtũmani wake nĩ mwaseka nũsoma w'onthe. Ni a very critical moment yeteelwe nĩ kĩla Mũkenya to make the correction on the current situation. Having Raila will be outright win for Ruto, and he is aware, and the country is aware as well. The reality has dawned on every Kenyan, and a change is inevitable. Douglas Musyoka, just like Nimrod Mbai and Vincent Kawaya, are enslaved to fight what's impossible, and they know it, just testing water. Number one, overtaxation by Ruto's government is doing harm to the people as well as the country. The poverty on people is on another level. Unemployment as well as the school dropout rate is matching the era of Moi. Major businesses are closing down. The mama bogas, boda bodas are facing it rough after being duped. Douglas, change the tune mapema or else kuwa mjanja. Kenya ni Kalonzo. We, anasema andĩkĩte Kĩsũngũ. Nĩkwatie twaelewa. Willy Abi, Willy Abi, akĩũkũna simũ ĩsu ya reception, nĩ vaa nĩngwĩwa simũ ya reception yĩkũnwa. Simũ ĩla ũkũna nĩ ĩsu vau kĩonĩ kwaku, ĩsu ya Safaricom, ĩsu ya 0799870066. Ĩsu nĩyo ũkũkũna, ĩla ũkũna navingũĩa simũ oou, ĩsu nĩyo ũkũna. Willy Abi, hello, hello, Bwana Erastus. We need to declare this clear that we as residents of Machakos, we will never give any leadership seat to any woman again. Tutawapea ya women rep pekee. Tumechoka na wanawake. Kalonzo for president hadi kwa debe. Aya, ũsu nĩ woni wake na nĩ mũkũni wa kula. Wĩĩ mwene nthĩ nĩwe wĩthaa na ũtwi wa mũthya, na nĩkyo kĩtumi nũkũlilye we wenda ata. Ũsu asya Masakũ e nthũ. Virginia Mbithe, 2027, tũkwete ndongoi ya Ũkamba, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kw'oko nginya 11. It's possible. Greetings, Fred Musau, mheshimiwa ũla wĩ ngoonĩ sitũ, o naku 2027 nginya mbunge Makueni constituency, na akokĩlya moko. Aya, tũke kwa mũndũ ũkwĩtwa Jonathan Mbuva. Erastus, kethĩa atongoi asu mũno nĩ vaa ĩkũmbĩnĩ ta kawaida. Kwa woni wakwa, 2027 SKM aĩlĩte nĩ kũũngama tũkamũne kura, na in case syaema kwĩana, atongoi mayĩkala nthĩ maimanya the next move, kwani tyo kwĩthĩawa post election coalition. Kya kelĩ, kĩla ndonya kũtaa timu ya SKM nĩ kũmantha ndongoi very active, strong and vocal from every region. For example, asya ena ndambũka Central, Nyanza, Western, Coast na North Eastern, nĩwĩsĩ ala meũmũthokya na kũmũvangĩa maũndũ make ku ground. Ona timu ila ũthyũũkaa nayo no lasima ĩkethĩwa na leaders maneenaa ũkethĩa ona serikali yĩ na wasiwasi. Na mwiso, Ũkamba ve atongoi angĩ young and active, but thĩna wa atongoi aingĩ nĩ kũshambulia other leaders ala me silikalĩnĩ maeke kũthi State House kwĩtya syĩndũ na mayĩsĩ ila already syĩ in progress siendee ata. Ta wĩ mũtongoi ũtonya kũthi kwĩtya syĩndũ ingĩ ata na already ve ila ikwamĩte? You should first push for the incomplete ones, hizo zingine ni baadaye. Caroline Ngwili, Mũtongoi TV nĩ aprosa kuma Kitanga Mua Hills, Manzo, ndesa, oh, Kalonzo, sorry, Kalonzo ndesa ũsumbĩka, nĩtwĩsĩ nesa Mũsumbĩ William Ruto e vau myaka 10 nginya atiĩe Mwĩkũyũ aendee. Kwoou Manzo amanye ũsumbĩ wa Kenya nĩ kĩĩmanĩ na Rift Valley. Wahũ Steve, Honorable Manzo, kyama kyenyu kya Wiper no kyendaa maendeeo kana ko inyw'ĩ mwakuie ila KKK itatũ? Aya, ũsu ũngũlya no mwendaa maendeeo. Mbatha Chris, Manzo na wenzako mwĩ aseo? Twĩ aseo. Nĩkwatanĩthye enzake. Ve mũsemo ũneenawa nĩ andũ ma mbosa maasyaa kyoo kyaku kĩinamba ũvika ũkanganĩ. Ndinamwelewa. Nĩ maanisha Ũkambanĩ vai mũtongoi ũnamba ũthengeea Kalonzo, na etha evo ũla wĩ vakuvĩ nĩ Mutula Junior, atiwe nĩ Senator Wambua Kĩĩo. Joseph Njomo easya ngalĩko sya Tudor Mombasa, twĩ vamwe nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, watching live from Tudor. Ngethesya atongoi asu mũno, nĩmwakethw'a. Na ĩndĩ nĩendee na kũmina motũmani, nĩasoma motũmani meana ata? We, asanti nũndũ wa motũmani menyu, ĩndĩ nĩenda kũsoma o mavũthũ. Mbĩtĩkĩlei nĩsome motũmani mavũthũ nĩ kenda nĩsembe YouTube na twĩosa simũ na twĩthi kwa 23915 nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwaanania a maũndũ nesa. Aya, nĩendete nsoma ũtũmani wao. Facebook yakwa vaa nĩona yambĩa kũndetea shida kidogo, lakini nĩyalika. Comment syakwa no sionekaa, General Solomon. Syĩsu yoneka, nĩyoneka na ndũna. Pole sana, eh. Maũtũmani methaa me maingĩ saa ingĩ. Kũu nĩnoona General Solomon, eh. Ndyĩsĩ ũtũmani waku wĩ vaa nũndũ ndiũwona ũngĩ vano. Samson Kakitengela, Malumeni asya Kalonzo tosha 2027, alafu watujengee Konza City 2027. Jeff Matheka, Kalonzo akethĩwa atevo, Manzo nĩ tosha kwĩthĩwa e kingpin wa Ũkamba ũndũ mbika vau ũtialĩtye kũnengwa ministry for only 5 years na the next election ayĩtya ũsumbĩ nĩ Jeff Matheka Loitoktok. Manzo wanengwe ũminista na ĩndĩ ĩsu ĩngĩ ayĩtya ũsumbĩ. Aya, asanti sana andũ ma Facebook, nakwata mwanya ũngĩ nĩngũka kwenyu. Yu nenda kũthi YouTube. Aya, katĩthi YouTube tũsisye nakw'o mwĩasya ata Mũtongoi TV Stock FM Official. Ala mwĩ ngalĩkonĩ ĩsu nĩenda ũsisya motũmani menyu. Na ĩndĩ andũ ma simũ yu nĩnũkĩte kwosa simũ, na nakwĩa namba ya simũ nĩ ĩsu vu kĩonĩ kwaku na kwa ndaĩa ĩla tũũtũmĩa kwa oyu nĩ namba ĩsu ya Safaricom, nĩyo ũkũna simũ na kwĩsĩla. Eka ũkũna ya reception, please. Ala mũkũna namba ya reception, ala mwĩ nayo, kũnai ĩsu yĩ vaa kĩonĩ kũu. Simũ nĩ mbingĩ kũu ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ ĩsu ũkwona vau kĩonĩ kwaku. Ĩsu nĩyo yĩ vaa studio. Twambĩe na twĩ YouTube yu, mũndũ ũkwĩtwa Andrew Muya, Manzo tavya Kalonzo au mũndũ na mzee Atwoli vyũ ketha ndekwenda kwanangiwa kula nũndũ vai mũthũkũmi yu mũandĩke wĩtĩkĩlana na mzee Atwoli. Kwoou mwa Kalonzo woona mzee ũsu ũmbanonĩ ũithama pyũ. Alfred Masai nake akasya, "Rastas, please. Kalonzo athi 11 2027 akeethĩwa ayanangĩa Mũkamba masaa nũndũ ũsumbĩ ndwosawa nĩ mũndũ ũte na mabilioni ma mbesa." Aya, Bernard Makau, Rastas kethya Honorable Douglas, kwitũ nĩ Mũũsinĩ, na ũyũmwĩa tano tena, Masivyũlya, World Express. Geoffrey Mwenzi, Manzo tavya Kalonzo vai kũsyoka ĩtina ĩngĩ tũendete 11. Mose Mwishe, Kalonzo ndesa ũvosa mũsakwa 2027, Ruto e vau, ekai ũkenga Akamba, please. Vate Kalonzo twĩ na andũ angĩ mũno mũtongoi matongoesya mbaĩ evo Mutula na Enoch Wambua me sawa kũũngama na mbaĩ. Andrew Muya, Joshua Mutua, Kalonzo should wake up. He is too docile. Woni wake, Alex Musango, Douglas Musyoka, the truthful man. Thank you. From Embu Town. Kuzia Embu Town. The truthful man. Pius Mumo, hi Erastus, have been listening to some of leaders from Ukambani, Manzo, Wavinya and Kio. Vai kĩndũ no kũsoa na mene. Kalonzo ndavikya ona kura 2.5 million. Lea Kavengi, kazi nzuri ĩkũmbĩ ya siasa, asanti, lakini ũsumbĩ wosawa na vinya. Mheshimiwa Maanzo, me ready, but good luck. Niko Mombasa, wasalimie sana Mombasa. David Mukuthu Erastus, kethya atongoi asu mũno, na ũimatavya atĩ tũikwenda mũndũ ũkũkita mbaĩ ya Mũkamba ona ethĩwa e kwa UDA, nĩ nthoni andũ kwĩyũkita. Tutor Writer nake embĩa atĩĩ, Tutor Writer easya ata? Kambas did well by not putting their eggs in one basket, in quotes, says Maanzo. Now, does this mean he is encouraging the community to always play double chance, in brackets, being divided? If so, when shall we win? Ĩkũlyo ĩseo Maanzo, nũkwĩsa kwĩsũngĩa. SM2 TV easya atĩĩ, ĩĩ nĩ TV ĩngĩ ĩsyaĩsye mũtongoi. Was with this Kalonzo man, we are going nowhere. Vo vau Wiper mekalaa makona Kalonzo aile osa kĩvĩla nĩ va? Kalonzo is in politics as a business. Ona Maanzo nĩwĩsĩ kau, nũndũ nũĩsaa vaita wa mbaĩ na nayo ĩithela. We, ai. Cosmas Mutua, Erastus ĩkũmbĩ ũmũnthĩ. Maanzo, okay, okay, nambe kuedit kidogo. Aya, asante. Fidelis Nzuki. Fidelis Nzuki asya, nĩenda ũkũlya atĩĩ, nĩenda ũkũlya Maanzo ĩ, mũleaa kũtongoesya Akamba nĩkĩ makosa ivandĩ na ĩtina mayosa kula? Maanzo atindaa aneenea kĩu, oka ĩkũmbĩnĩ ndaemaa kũneenea kĩu, by the way. Vincent Mũtuku, hi Erasto, hi, ngethesye Maanzo seneta wakwa, na wĩmũkũlya ĩ, tũsaũ tũũ tũtũvaa tũkaa nĩ twĩva? Na akatheka mũno, nĩ va Umoja kwa chief. Eta tũsaũ tũũ twanywa yĩia tũtũvaa tũkaa. Ai, nĩtwawetie kamwe. Amos Muli Foundation, Erastus, ndongoi sya Ũkamba iatĩanĩe na Kalonzo ndambũkanĩ syake sya kwĩtya kĩvĩla, ti kweteela certificate me kũũ. Oo, iatĩanĩe na Kalonzo me kũũ, ti kweteela certificate me kũũ Ũkamba. Kethya Mheshimiwa Fred Musau nĩ Amos Muli Maswe, Mbitini Ward. Mbitini ĩsu ya Makueni. Ĩsu ve ĩngĩ ya kũya kwitũ. Ya Makueni. Aya. David, hello Mũtongoi TV. Kalonzo akifuata Raila hatafaulu because he will be, okay, pole Maanzo, because he will be conned. He needs Mount Kenya votes, but as William Samoei Ruto vie, but as long as William Ruto vie, he has zero chances. Mwangi, e ngalĩko sya Kiambu. Asante sana Mwangi, upande wa Kiambu. Aya, wĩ mwega. Geoffrey Mwenzi, Erastus, ndineena ĩũlũ wa nũũ ũngĩ Kalonzo atevo, nĩasya anini nĩmo. Ai, matwana. Okay, anaweza sisi 2013 no Kalonzo akavetanga. Ai, ndinaelewa. Nĩsoma maũtũmani meana ata? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mani maingĩ va mũno. Nũkĩte kwosa simũ, nũkĩte kwosa simũ yu. Am Joel Mwendwa, Kalonzo nowe, asu angĩ Douglas ũkũweta nĩmo matumaa tũvũthw'a, nũndũ ũw'o nĩ kana suo Kalonzo a join Ruto, wĩw'a Akamba nĩmalika silikalĩnĩ, so inamaanisha Mũtũa Kawaya maina vinya, no kũya tu. Haya, mũndũ wĩtwa Julius Mũsembi, Erastus tavya Maanzo aeke ũtũkenga. Raila nĩwũkĩte 2027, nũndũ ũndũ Raila ũkũneena nĩwonie kana kĩvĩla kya AU nĩkĩendie. In short, Kalonzo Musyoka amanye kana Raila Odinga ndemwathũkĩa. Nani Thinker Hater. Mwana ũsu etwa Nani Thinker Hater. Before 2027 Akamba Tũtũmĩe appointed leaders led by CS Penina Malonza and elected leaders to lobby for assets development like Mwingi, etc. Kalonzo tosha, but must pull youth to his side. Ũsu nĩwete agenda ya youth. Kalonzo wa pull youth to his side. Brian Muia, Kalonzo tosha 2027, my president, ambia Maanzo akuwe vice. Ruai Kamulu tuned with my family. Maanzo ĩwa ũtw'ĩka running mate wa Kalonzo ta Sunkuli. Cyrus Mwendo, Maanzo nĩwe wananga SKM. Ya, ndũnatũtavya mwananga ata. Joel Mwendwa, ithyĩ Akamba nĩtwĩsĩ thĩna wa ateti ala matumaa mbaĩ ĩvũthw'a na o ũndũ tweekanie na ala manasumbũaa Kalonzo 2022, Douglas na Kawaya wake nĩtũũmavetanga nĩ Mwendwa kuma Vyũlya. Brian Muia, Kalonzo tosha 2027, my president, ambia Maanzo, ũsu nasoma we Maanzo, sio, imwana syose kula. Maanzo aambie imwana syose kula. Ana angamie, eh? Nĩkwatĩ wenda kwasya aũngamie imwana syose kula. Aya wa mũthya, easya, elĩ ma mũthya, na nĩthinga ĩta nĩwasyoka ĩngĩ asya Kalonzo tosha, but should pocket Joho, Babu, Wanga, Tim Wanyonyi, and maybe Ndindi Nyoro, then woo youth to his side. Wa mũthya, Duncan Mutunga, Erastus Ũkamba, twĩna atongoi. Twĩna atongoi, twĩna ndongoi sianĩe president twambĩĩe nao. Watũmanya ũsu wathi wendi. Twambĩĩe na Kalonzo, Maanzo, Kĩĩo Wambua, twĩvange 2027, tũkosa kwakya. Asante. Andũ ma YouTube, ala mwendee na kũsyaĩĩsya, nĩ asante, nĩona mwĩ aingĩ mũno, na nĩ mũvea nũndũ wa motũmani menyu. Yu nĩenda kwamba kwosa simũ, twĩw'e andũ ma simũ measya ata, nĩ kenda itũsyoke kũla kwĩ atongoi namo makwate mwanya wa kũsũngĩa makũlyo. Kwoou director, Madam Loise Muthama Mũeke, nengelelye simũ. Nenda yu nenge simũ syana ũndũ na vau. Ĩĩ, ngũmbĩ mbĩkĩe wasya vau ĩ. Ĩĩ, netele simũ syenyu. Director, ve ĩmwe ĩvo ĩ. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩneenete naũ? Ona Erastus, mwatinda ata? Natinda nesa vyũ, twĩiwe? Natinda nesa. Kalivu Ĩkũmbĩnĩ. Asante sana. Aha. Vau nĩvo ndũa. Karibu sana. Nĩ mbĩte Mũlatya nĩ vaa ngalĩko sya Nairobi. Aha. Ngalĩko sya Pipeline. Yu ĩ, kĩndũ kyakwa kĩmwe nĩ kwa Kalonzo. Weta. Nĩkwatĩ na ũtao wakwa tondũ tũsomaa message ila syĩthaa syĩ vau. Ĩĩ. Nĩkwatĩ nĩmweewie na ndĩsĩ kana ũneeni ũsu wavikie wa Kĩĩmanĩ. Kĩĩmanĩ maitye ĩ. Makwatie Raila mbau. Ĩĩ. Nũndũ Kalonzo wookie alika vo. Aha. Nũndũ keka Kalonzo ndaalikĩlĩĩla katĩ wa vu Kĩĩmanĩ maingĩ mayĩtha makwatie Raila mbau. Ĩĩ. Kĩu nĩ kwonany'a ata? Aha. Kalonzo ena wasya wĩthaa e Kĩĩmanĩ. Ĩĩ. Kya kelĩ, nĩenda ũkũlya Maanzo ĩ. Makũlye. Nĩekwasya twatie Kalonzo ĩtina. Twatie Kalonzo ĩtina ĩ. Ta mbaĩ ithyonthe twĩyũmbanĩtye tũendete ũndũ ũmwe kana twatia tũtie ta angĩ ĩtina, nũndũ aa onthe methĩwa me ngalĩko ĩno ĩngĩ yonthe ya ngalĩko ya Kenya Kwanza. No nginya tũmete na moke na mũsyĩ tũneene wasya ũmwe. Ĩĩ. Tũikasye ala me kyamanĩ kĩu nĩmo tũendete amo na ĩtwĩtanie na twaasya kĩla mũndũ akwate nyo Kalonzo mbau tũendei ũndũ ũmwe. Na ithyĩ nĩtwatiaa mathi ODM mekaa maendee na ũtũtandĩka. Na ithyĩ mekwĩw'a ta ithyĩ Akamba tũineena maitwaĩa mũsyĩ mayenda ũmwĩa maisye ona nona nona nona. Ĩĩ. Visa ĩthĩa kĩmbithĩ kĩla kitũ twĩ nakyo kyonthe kĩũka kĩkoswa na mathi ODM, makai makatũsambya aitũ tũtĩ na wasya ta kanyo taa twendetwe ta mbaĩ ĩno ya Mũkamba twĩ na ala tũkiĩte. No nginya tũikosee andũ aa onthe na tũtembee namo na tũneene kĩndũ kĩmwe. Good. O na me vaa kyamanĩ. Ĩĩ. Ũthei no wĩtaa syana syemanĩte na akaineene syonthe syemanĩte syĩ vandũ o vamwe. Ĩĩ. Na akasia mwĩko nĩenda twĩkei ũna nona nona nona. Ĩĩ. Ũwĩka ũna naku, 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 na Thank you. nonena na vaa nĩ kwakwa. Ĩĩ, ĩĩ. No, ta kethĩwa mũnene Kalonzo, kana nĩwe mũtongoi, Ĩĩ. no amete makanena na akamethukĩĩsya, ndĩmanenga ũtao ũla wonaw'o, ũla ũkwosa ose, nĩ kenda wĩthĩe nĩwenda kũmbany'a andũ Yes. onthe tũendei ũndũnĩ ũmwe. Okay. Nĩ mũvea mũno. Aya. Aya, nĩ mũvea mũno nũndũ wa woni waku. Aya, twose simu ya kelĩ. Director Lois, nengele simu ya kelĩ. Simu ya kelĩ. Nĩkenda tũsonge na mbee. Nenda kwosa simu itano, eh? SQ is a political coward, ataondoka tu ikifika time ya election. Grace Wachira. Hello, Mũtongoi. Hello? Nĩneenete nao. Nĩneena na Nzasũ wa Mũlwa. Ĩ, umĩte ngalĩko yĩva? Hello? Ĩ, eka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ. Nĩneena na Nzasũ wa Mũlwa. Yeah. Kitui. Yes. Kitui Central. Ĩ, ete woni kana ĩkũlyo. Nĩasya takethĩa Kalonzo nũtiana na Laila yu. Kana inzaluo syakwata Kalonzo. Ĩĩ. Takethĩa inzaluo nikwata Kalonzo kw'oko. Ĩĩ. Na Mbaluya. Na Akamba. Ĩĩ. No tũvĩtĩthye Kalonzo. Okay. Lakini weew'a ĩnithĩ Akamba mana. Ayĩwĩa, we Kalonzo nĩkĩe vitii, akwate Ruto kw'oko, nĩ kenda ithyĩ tũkwate maendeeo. Nũndũ yu twĩthĩwa tũng'ang'anĩte tũkusanĩtye vetetwe vakoma. Amen. Aya, happy Mother's Day, eh? Okay, ata ona wayĩthukĩĩsya TV-nĩ we. Aya, twose simu ya katatũ, twose simu ya katatũ. Simu ya katatũ nĩ yaũ? Aha. Kĩmanzi Mwongela, Kalonzo nowe mbaka 11 2025 nĩ atongoi Ũkamba makwatanĩe twose ũsumbĩ. Hello, Mũtongoi. Ũsu nĩ wa Semba, wakũna simũ ĩthaa na credit kya kwĩana, eh? Tiw'o? Nĩ kenda wĩsethĩa nĩ wa mũneena nesa. Tenda simũ ya katatũ, nĩendee kwetela simũ ya katatũ. Hello, Mũtongoi. Hello. Yeah. Okay, ũsu eka kũhold, eh? Aya, wakũna simũ ndũkũna o ĩmwe ĩmwe nĩ kenda ũsethĩa twaneena, nĩ kenda tũnenge ũla ũngĩ mwanya. Tiw'o? 0799870066, ha? Namba ĩla ũkũna nĩ ĩsu. Hello, Mũtongoi. Hello? Hello? Nĩneenete nao. Vosya TV, mute TV tafadhali, eh? Wakũna simũ, Lois mbumĩsye ũsu, mũtũe. Wakũna simũ, theesya wasya wa TV, kana ũmute. Twamba ũkũneena ndatĩka ĩmwe, nĩ kenda ũsethĩa nĩwaendeea. Ti sawa sawa, tũyĩsaiwana, na nĩ ũtavasya kĩla ĩvinda mũkũni wa simũ, wakũna simũ, theesya wasya wa TV na radio, nĩ kenda twĩw'ane. Hello, Mũtongoi. Ĩ, Bwana Erastus, nĩenda ĩ. Ĩĩ. Mũndũ ayasya nini twende kwa Ruto ĩ. Enda ũtũtavya atongoi ala me vu maetete kyaũ, maetete kyaũ mwene, kenda mwĩse kwasya mbaĩ yonthe ĩkue ĩtwawe vu ĩkenda ĩkanengwe. Ĩtha ala me vo mainamba ũnengwa makatũete. Ĩ mbaĩ yonthe mwakua yaenda vu nĩwe yũyũ ũnengwe yĩete. Aya, tũũkosa ithyonthe. Ĩĩ. Ya, twenda ũkosa ithyonthe mbaĩ yĩkale vala yĩlekanĩte ũu, nĩ kenda wĩse asu ĩla emaemie kũete, twenda vu ithyonthe tũkeeka ata vo. Ĩĩ. Ĩ, ala manengiwe ivĩla. Asante, asante sana. Mũlati. Aya, okay. Simu ya kana, Lois? Ya kana kana ya katatũ? Aya, ya kana. Nenge simu ĩsu. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, Mũtongoi TV, mwatinda ata Erastus? Hey, ndikongũkwĩw'a, nĩnene nao. Ũnena na Elijah Nzumbi. Atĩ ũ? Ũnena na Elijah. Elijah, aha. Kuma Makueni. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Nenda ũkangethesya my Senator Maanzo. E vano. Na atongoi asu angĩ. Moosa ngethi. Na ndyasya kana kĩĩ mwatha mũnene ũpandenĩ wa Ũkamba kana kwĩna atongoi angĩ after Kalonzo. Yes. Atongoi mevo. Aha. But thĩna wĩthĩĩtwe mũno Ũkamba nĩ kwamba malĩsaa vala ve Kalonzo na mamina ũkwata ivĩla. Maitoloka. Ĩĩ. Ndinengane example na Alfred Mutua. Yes. Aĩ ũmwe katĩ ka ala masupportĩaa Kalonzo mũno 2013. Yes. Nũndũ nĩwaeaa andũ tĩkwate Kalonzo mbau vyũ. Nũndũ tũina mũtongoi ũngĩ Ũkamba eka Kalonzo wa Musyoka. Na ĩla Mutua wookie ĩkoani yake asindwa kotinĩ nĩ our governor Mutula Kilonzo Junior, na aapishwa. Ndaamina syumwa ilĩ, eea Akamba yu wakati wa siasa nũthelile, na ve andũ methĩĩtwe siasanĩ myaka mingĩ, kwoou nĩwoolwa nũla Kalonzo yu. Na ambĩĩa kũvakanga mũndũe Kalonzo Musyoka kĩko. The same same Makueni. Nĩtũnoonie Mwengi Mũtuse ayũkĩlw'a kw'oko vaa ya ũnoo nĩ Kalonzo. Na Kalonzo kwĩ Akamba ma Makueni ma Kibwezi West, nĩna withdraw candidate wakwa, nengai Mũtuse kula. Kĩvĩla, na Mũtuse amina ũkwata kĩvĩla, e vaaya nguma sũmba, eĩa andũ ndekwenda kũla andũ mekangaa kũũ moko, ĩla su nĩla white. Yes. Yu atongoi ala twĩ namo nĩ ma mũthemba ũsu. Okay. Kwa oyu Kalonzo akethwa ate nthĩnĩ wa active politics. Yes. Twĩna Maanzo, twĩna Kĩoo, twĩna Mutula Kilonzo Junior, ũla e nthĩnĩ wa Senate, na ethwa na nguma mbingĩ mũno nthĩnĩ wa Senate. So, vala Mutula esĩle Senate, nĩtwĩkwenda Maanzo ambe esĩla vau nĩ kenda wĩthĩe kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, Ũkamba nĩwatambũlĩkana vaa Senate. Thank you, Elijah, eh? Asante. Nĩ mũvea mũno. Aya, mwakũna simũ mwĩneena ta Elijah, eh? Ũkĩsaĩthĩa nĩ mũtheesye wasya wa TV. Twĩ ya katano ya mũthya. Yaya, simũ ya mũthya. Na simũ ya mũthya. Ũsu ndamba ũsemba. Kana eteele ũsu ũngĩ. Ĩĩ. Aya. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, Erastus. Mũtwĩ ata we? Nesa, we ũtwĩ ata? Ndwĩe nesa ta mũndũ matikomaa kwĩ ĩkũmbĩ. Asanti sana. Nĩneena nao. Wĩneena Victor Mũmina Valinĩ Lũkenya ĩ. Ĩĩ, Mũsakũ. Ĩĩ, nĩ vaa Mũsakũ wodi wa Mũthoanĩ, vaa Lũkenya. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Ĩndĩ kwasya ĩ. Ĩĩ. Nĩenda amba ũtũma Maanzo, ambe ũndumĩa ndũũ na maseneta me andũ nũndũ mũna. Aha. Ĩĩ, nĩ kana wĩse ĩthĩa ketha ĩno ũthi kũndũ ta Siaya, we seneta waku nĩmesene. Ĩĩ. Na ndĩsĩ andũ aa ma Ũiva nĩmatũmĩaa Kalonzo naĩ. Mamũtũmĩaa naĩ tai. Nũndũ mona mayĩnthaa makwete ũu. Lakini nĩmeũmwĩa, "Nouwe, nouwe," na maimũtetheesya. Nĩwĩsĩ ũndũ nũtetheanĩaw'a? Aya, kĩla kĩngĩ. Kĩla kĩngĩ kwasya, Kalonzo ndaasya andũ syĩndũ. Ĩĩ. Wĩsĩ ĩthĩa ketha wathi ta Kĩsii kũ kũyumaa maianĩ. Ĩĩ. Ĩla maianĩ mwona navĩta ngeka ata? Factory ngamwakĩa o vaa. Okay. Aya, vaa, ti vitanyĩlĩ, kũyumaa thĩia. Ehe. Ameĩ, thĩia ndeli ngamwakĩa va. Ũkw'a kula ĩkũkonithiũsya andũ, oke ũkambĩa, ati akwĩa ũkamba ĩ, ũkamba mũyathĩniw'e kĩw'ũ. Kĩw'ũ yu mwona nekalĩla ĩngwĩka ata? Ngũthĩnĩkĩa. Alike vaa ũmasainĩ ameĩ, mwĩaĩthi, ũvoo wa ng'ombe syenyu ĩneeka ata? Ngathĩnĩkĩa. Ene ngathĩnĩkĩa. Ĩĩ. Yu kaĩ ndonya nĩngũlw'e konasya etie mũthemba ũsu. All right. Na ĩndĩ, yu kĩla kĩngĩ ngũmea andũ ma Wĩiva. Ĩĩ, wĩmina. Nyie nĩ wa Wĩiva, mekale nthĩ. Wĩsĩ ĩthĩa kenda ĩta seneta Maanzo. Wĩsĩ ĩthĩa aithi vaa ũmasainĩ seneta waku nĩmekĩte ata? Nĩmesene na nĩmeteletwe nĩ seneta waku. Ĩĩ. Na ambunge namo mayĩka ata? Kĩvĩla kĩyaĩ kĩina vinya no masavu. Ĩĩ. Lakini maekea Kalonzo akathi e weka ĩ, na vai ndũ ĩngĩ meũmũtumĩĩsya ĩ. Ĩĩ. Kwa kweli ndĩkavuka. Aya, nũsũngĩwa. Ĩĩ, mwa Maanzo kwa nzũngĩe tu na maituma ndũũ na andũ angĩ, na ĩndĩ nake Kalonzo maimũtavya ate andũ syĩndũ. Aya. Kula nĩ kwasya andũ syĩndũ. Ĩĩ. Ĩĩ, na meko. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũna simũ. Nĩ sawa, nĩ mũtu, nĩ Vito Mũmina Lũkenya Valinĩ. Kethany'e Lũkenya sana. Ĩĩ, mbua kũũ yĩ mbingĩ mũno mwa. Aya, asante. Asante. Aya, director, ve simũ ĩngĩ vau ũkwona vau kana twende? Tũendelee. Aya, nĩ mũvea mũno, nĩngũka ĩngĩ, twose simũ na tũisoma ũtũmani. Kwoou nĩngũka round two, twĩmina vandũ va ndatĩka nini pyũ. Anambĩĩa machine ĩva, kwoou endeei na kũtũma maũtũmani menyu kwĩsĩla Facebook Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na page yitũ ya redio nĩ Mũtongoi FM. Lilikana ĩkũmbĩ ya siasa yĩthaa ĩmwe kwa ĩmwe Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩ kenda ũsyaĩthya ala mwĩ vaasa na TV nĩmwĩthukĩĩsya kwĩsĩla Mũtongoi FM, kameme kaitũ ka redio. Na ĩndĩ atongoi, asu ti mwene nthĩ, ndimwĩie me vamwe naitũ, ti o mwĩw'a matambany'a naitũ mũno. Na nĩw'a makũlyo maingĩ makũlw'a, nenda twambie vaa ve Mheshimiwa Douglas, eh? Mheshimiwa Douglas, nĩweew'e ene nthĩ. Na ve mwene nthĩ wenda kũmanya ĩũlũ wa Akamba ala me silikalĩnĩ. Aikũlya maetete kyaũ nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba. Na ĩkũlyo ĩsu nĩkwatĩ no ũsũngĩe, wĩ comment, anything else ũkwĩw'a ũtonya comment ĩũlũ wa segment ĩsu ya wasya wa mwene nthĩ. Thank you. Mbee namba ũtũngĩa Akamba mũvea mũno nũndũ wa kwĩtha nĩmoĩvĩte. Na nĩkwatya out of comments ila syonthe wasoma ũtheanĩtye, nĩwĩtĩkĩlana kana mbingĩ syasyo nĩsyetĩkĩlana na woni wakwa wa kana 2027 Mũkamba chances syake very minimal sya kũtongoesya nthĩ itũ ya Kenya. Kya kelĩ, nĩtũngĩa Akamba mũno, nĩwew'a mbaka ũmwe asombĩta truthful men. Ona kaĩ tinya Kasakwa. Vamwe ambĩta truthful men, nũndũ nyie nĩneenaa facts na kĩla ngũneena kyonthe Erastus ti aligned kwa mũlengo wowote wa siasa, na ndina intentions ya kũintimidate mũtongoi yoyote ule. Lakini nũseo, nĩendaa nyie ndineena ũkethĩa naneena ila syĩndũ ila sya w'o na kĩla kyaĩlĩte. Kĩla kĩngĩ ndonya ũweta nĩ kana silikalĩ no mbĩthĩ, na ndienda ũkathĩĩa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Nakwĩa nyie nĩsakwĩtwe nĩ MCA wa Masii Ward. Yes. Na mũno mũno, most of the time nĩ concentrate na maũndũ ala ngũthũkũma andũ makwa ma Masii Ward, ũndũ mo manengie ũtongoi. Yeah. Na nĩnĩsĩ ĩtina wa myaka 5, ngetha nĩ answerable vala mai. Mamanya meũndũnga wĩanĩ, kana meũmbĩa nambwa ingathũmũa. Yes. Na mũno mũno kũndũnga wĩa nũndũ nĩ mwana mũnini, nĩkyo nĩna vata nakyo. Lakini ndiwetela ũvuvu nasye kana tinamba ũvikĩa kũete mũsumbĩ nthĩnĩ wa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba. Nĩnoonie mũsumbĩ athi kĩĩmanĩ, ekala almost kyumwa kĩima. Nĩnoonie mũsumbĩ athi Rift Valley, atw'a almost kyumwa kĩima. Nĩnoonie mũsumbĩ athi na kũu Western, ekala almost kyumwa kĩima. Noonie mũsumbĩ athi Nyanza, na nĩkwatye no anaĩtye we mwene nũendee na ũseũvya kalenda kake, na ndamanya eũka kũtua Ũkamba ĩndĩ. Ĩla continuously wĩthĩe yu no interact na Akamba na amanya major projects ila ũkwamba ete. But isitoshe, o kũvika vu tĩvikĩte, nyie no ngũtũngĩa mũsumbĩ William Ruto mũvea. Mũvea nũndũ wake, kĩndũ kya mbee, Senator Manzo umĩte vaya kwake, tĩna silanga wĩkwĩnza vuvu wa Akamba ũkwĩtwa. Eka mine, eka. Ndoke namba mino comment yakwa. Tuka kwako. Tĩna silanga ũkwĩtwa Thwake Dam. Na ĩla manasũvĩtũkĩthasya budget ya last financial year, natie wongelwa mbesa ingĩ. Wĩsa ĩthĩa nengĩ, ndwĩsĩ financial year mbesa no syene na ũthũkũmĩthw'e nengĩ. Kũsya ila syonthe syalokĩtwe inamba ũtũmĩka. Nĩwongelilwe mbesa. Aya, tena ĩvaa Konza Techno City. Na nyie mwene nĩ kwĩu nũndũ mũno mũno nĩthaa na committee ya lands yitũ ya mbunge, na ve miradi mingĩ mũno nakũnaa ya buffer zone ya Konza Technopolis. Na Mũsumbĩ William Ruto nũendeea kwĩkĩa mbesa nthĩnĩ wa kũdevelop, kũensure kana dream ĩla yaĩ vo ya Konza Technopolis yambĩĩw'a nĩyavikĩa kũachievĩka. Na nĩkw'o ndiũtũnga ĩtina kana dream ĩno ĩla yambĩĩw'e Kibaki ĩvinda ya Uhuru nĩnookie yamba kũteatea kidogo. Lakini yu ĩvindanĩ ya Ruto nũendee na kwĩkĩa mbesa nesa. Wĩsĩthĩa at least mũradi woni ũla waĩ vo tũyambĩĩa city itũ ya Konza Technopolis nĩyaendeea na kũachievĩwa. O tĩinenelwa vu Konza, nũnoonie mũsumbĩ oka launch virtual university, na asya ĩka host ya ũu. Na osa mwanake waitũ wĩtawa Professor Emmanuel Mutisya, amũnenga chairman wa ĩ university ĩsu ĩkwĩkĩwa vu Konza Technopolis. Okay. Twĩ na mĩradi ĩla ĩngĩ mingĩ. Kwa ngelekany'o, ndiweta nthĩnĩ wa kĩsio kyakwa kya Masii Village Ward, ĩla yĩ Mwala sub county, nĩ na project sya kuma kwa national government mbingĩ mũno tũtonya kũtalĩkya. Kuma kwa last mile connectivity, programs sya malelũ, programs sya project sya, ona ingĩ sya KeNHA, ifinanzĩtwe nĩ national government. Donor funding nĩ nayo. Nũndũ out of ũtongoi ũno twĩ naw'o wa Kenya Kwanza, chairman witũ wa kĩw'ũ wa National Irrigation Authority etawa Engineer Maluki, aumĩte vaa Kalama. Nyie last year naendie noona Maluki asakũwa ũu ekiwa ovisinĩ. Na tũyũka ũkwata January ya this year, nĩnakwatie matinga kwa Masii Village Ward. Nenzĩa andũ silanga one major dam na namenzĩa water pans. Nĩkyo kĩla kĩngĩ tĩkwenda. Tyo wesa ĩthĩa atongoi ala maitũ, ithyĩ ta atongoi ala asakũe, vandũ va kũyũkoma vaaya mbungenĩ kana wĩkala kũu Masakũ, tesa kana silikalĩ ya Kenya Kwanza vai kĩndũ kĩkĩte. Nyie nĩtekĩte opportunity ya kũinteract na atongoi ala ma Kenya Kwanza me silikalĩnĩ, na ala manengetwe responsibility ya kũtongoesya andũ. Wĩsĩthĩa at least ĩna ina ma engage maovisinĩ moo, nũndũ nyie mwene ta mũno nĩĩkala mũno ndesa ũvikĩa mũsumbĩ. Wĩthĩe navikĩa kwosa syĩndũ ila maũngamĩte imwe, o kĩla kanini ngũtila, nete andũ makwa ma Masii Village Ward. Thank you. Nĩ mũvea mũno Mheshimiwa Douglas, eh? Fred, nditanew'a makũlyo maku maingĩ, maybe ve kĩndũ ũwenda ũweta kana ĩkũlyo wĩw'a yakũlw'a ũtonya ũsũngĩa. Simũ syakũnwa mbingĩ, na Mheshimiwa Douglas nĩwaweta kana andũ nĩmaasya kana Kalonzo ndakasumbĩka, bla, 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 bla. Vai mũndũ ũnaasya Kalonzo ndakasumbĩka. Nĩtwĩw'a wasya. Asya mwanya wa 2027. Naasya mwanya wa Mũkamba. Nĩwĩsĩ, nĩthaa nĩ very, I'm a leader. Mũkamba ndakasumbĩka. Nĩthaa nĩ very specific. Nũndũ ndiendaa kũna indo name calling kana name tagging, eh. Ndina tag anybody. Nakitasya mwanya wa Mũkamba wa kũsumbĩka 2027 nĩ kyaũ? Nĩ minimal. Nĩ very minimal. Lakini nda kuna name tag. Thank you. Kwa my brother Fred, ndwele kũnĩ tag. Na wambĩe, wewe statement ya kwambĩe kũperpetuate no tana kũweta mũtongoi ũngĩ. Interpret ũndũ. Sawa. Sasa wamũkũlya ĩ, mo atongoi ala ma-appointiwe nĩ serikali. Yeah, anentheo makũlya. No wavũmbũla, lakini ndanasũngĩa. Lakini kyamangela. Ũnĩwazo ũelesyo wake nĩwaumya, ehe. Nĩngĩ tũtũmesi. They have done zero. Atwa kũtembea kuna mbendela, kũthi kũu alambĩnĩ. Kũnenganĩtwe moli mũno, mũno, mũno kaunti ya Kitui, CS Penina twonete aitethya andũ na moli. Mũkamba aile kuma molionĩ yu, oyu, akasemba pyũ. Ĩvinda ya moli nĩnathelile, yu ĩvinda ya moli nĩnathelile. Ũyu Ũkamba yu ngũtavya oyu. Mati Ũkamba yu woka. Vai kĩndũ kĩendee kya national government. Manzo nĩwaweta waasya kana Thwake Dam nĩyaũngamie. Konza City nĩyaũngamie. Vai kĩndũ kĩendee. Ala tũnaandĩkĩiwe oyu nĩ serikali, na nĩyo nĩendeea ngĩa Mũkamba kana twekae kũtindaa tũitũngĩa mũsumbĩ ndaĩa kwa kũtũandĩkĩa andũ. Ithyĩ tũikwenda kũandĩkĩwa andũ. Tũnengwe projects. Kũandĩka maaki na maitũtethasya. Twambiwe na Mũtũa, tũti Mũtũa. Ve ũndũ waeka kuma appointiwa ta CS. Nothing. Tũthi kũla ve, ĩtawa ata? Malonza. Malonza. She has done zero. Nĩweta va, she has done zero on TV, national TV. They have done zero. Ũkamba ve project ĩmwe yaanzĩw'a nĩ government ĩla yĩvo. Eka, Konza yambiwe nĩ Kibaki. Thwake yambiwe nĩ Kibaki. Kibaki, tiw'o? Ve kĩndũ Mũsumbĩ Ruto waambĩĩsya kuma alika Ũkambanĩ, vaingwa zero. Lakini Valava, kĩw'ũ, kyaũ, nothing. Kwĩkũlyo nĩ, yo Mũkamba nĩwaĩle kũũngama akĩte kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027? Answer yakwa yĩ yes. Ũngama nĩwaĩle kũũngama. Yo ũngama ĩ, yo, what's the worst? Akaũngama, what's the worst? To kũlea ũsinda. Kwĩ nĩsyo tũtanamba ivaasa. Kũlea ũsinda. Mũkamba ũngama twenda kasinda. Yo ĩ, aĩ mosinda ĩ, twasya twasinda. What do we lose? If lose, if twakasinda ĩ, what do we lose? Nothing. Nũndũ already we are getting nothing. Nzika nũkuelewa? Okay. Ona twa lose. Wa twa lose, we are getting nothing now. Ti mũsumbĩ, we are getting nothing. Kuwa tũkae mosinda ĩ, we can't get, it can't get any better. Nũkuelewa vu? Okay. Ku first, the worst case nĩ no twasye twakasinda. Lakini nao twasinda ĩ, ngũkũlya ĩ, pala syĩndũ syĩ oyu, mbei ya syĩndũ syĩ, yo syĩ at worst. Mauta me worst, tiw'o nĩngĩ? Mambĩĩa ũtheea. Simiti 940. Waumĩte 560. Ngalĩ kũthooa syongelilwe sya ngalĩ no thooa kakalĩ wainĩ ka taxi ka 700,000 kuma 1.5 million. Yaani, yu mbesa vala mai, yu ona rutwa, ona asinda ĩngĩ, yaani, ona tũkae mosinda, you will get nothing. Aya. Kĩla kĩngĩ nĩ kũkũlya ĩ. Yo ĩ, ve maana Mũkamba kũtinda akũnĩte maleve kwasya, "Nĩtũnanengiwe waziri, nĩtũnanengiwe PS." Yo kĩu nĩ kĩndũ kya maana mũndũ kama kũenda kwĩta TV-nĩ. Akasya, "Twanengiwe PS, twanengiwe waziri." Nĩ maki, na maitwethasya. Kya maana nĩ kana ĩ, twĩtye kula, Mũkamba aũngame etye kula, anengwe ndaĩa, ona aema ũsinda. Ndaĩa ĩsu nĩyo ĩkatuma twĩka na coalition government. Aya. Ti sawa? Ĩĩ. Kũu Mũkamba akatetheka navo. Akatetheka vo. Asindĩte, atasindĩte, asinda, ve point. Better. Asindwa, bado nĩ better than kũlea kwĩtya na Ruto aisinda. Mũndũ twa support Ruto, what can he give us? Akatũnenge o appointment. Douglas atw'ĩke waziri wa kĩw'ũ. Lakini atiwa kĩw'ũ ku, ninyie ngakwĩa ĩla ũkenza, nũndũ ninyie mũsumbĩ, ve kĩw'ũ ũkenza, ũkaendaa o nyaũ arambĩnĩ sya nyaũ. Mũsumbĩ nĩwũkaa Ũkamba, nĩwũkaa, ũkĩlaa ũkakũna arambĩ sya makanisa, kũvanda mĩtĩ, anaĩ Makueni last month. Arambĩnĩ ya kanisa. Na ndiathana nyũmba sya wota na yakwa. Anaĩ Makĩndũ oiso, kũvanda mĩtĩ, avanda mĩtĩ, nothing. So anoka konza. Oka konza. Nothing, we are getting nothing. Yeah. Asante. Senator Maanzo, makũlyo, makũlyo kauta, ĩwe kũlyo yaya, ĩũlũ wa wendekethya, weasya Akamba mayekĩa matumbĩ moo kyondonĩ kĩmwe, ku nĩ kũmaanisya kana twaĩle kana twaanĩkĩte na tũkakwatana ĩndĩĩ. Na ve ũngĩ ekũlĩtye ĩũlũ wa kũmanyana na ndongoi ila ingĩ, na ĩũlũ wa Kalonzo, siasa ila ũkũkũna aĩle kwatha andũ kĩndũ. Etha nĩ kũndũ kũtesawa, etha nĩ kũndũ kwa maĩmaa mayani, akamatha ĩũlũ wa mayani kũndũ kwa yĩia ũu, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ve asyaĩĩsya makũlya makũlyo asu. Eka nasye kana kĩu nĩwetete nũndũ nĩkyeekĩkie. Na nĩwĩsĩ ta mbaĩ ya Mũkamba nĩtwanyaĩĩkanie o kwa itumi ina. Ta kwa ngelekany'o, ĩla yu vatw'ĩkie kana Kalonzo nĩ namba itatũ, andũ angĩ maasya wĩkwatyo na kula ila Ruto nasindie nasyo sinaumie Ũkamba. Na nĩwĩsĩ nengĩ andũ ala strong ta Mũthama matũaa naitũ mainaĩ naitũ. Kwondũ wa ũu, nĩkĩtaa ũweta nũndũ nĩ kĩndũ kyeekĩkie. Okay. Lakini kĩla yu nĩw'ĩte andũ aingĩ maiweta na mũno mũno ala mekalaa mũingo, measya Mũkamba akaũngama na wasya ũmwe, na Mũkamba w'onthe atĩneena na wasya ũmwe, mbaĩ ila ingĩ nĩkwona wĩkwatyo mũnene mũno. Lakini moona tũnyaĩĩkene, yu wĩthĩaa ve na nzika. Kwondũ ũu nĩwishie andũ aingĩ mũno ala mbaĩ syoo itenene mũno. Nũndũ nĩsĩ siasa sya Kenya ikũnawa kĩ-mbaĩ. Yu kwĩ mbaĩ mbingĩ syenda ũtũkwata kw'oko, lakini ikũlya-ĩ, nĩkĩ mũnyaĩĩkene? Kwoou nendekethya Akamba makaneena na wasya ũmwe, na atongoi maema ũneena na wasya ũmwe, namo aene nthĩ maineena na wasya ũmwe. Na tũkeka ũu wĩthĩa nĩtwavika vandũ ve kavaa. Ve mũndũ anaweta ĩũlũ wa, ve kĩndũ kya kelĩ ũnaweta. Kĩĩ kya ĩũlũ wa kũneena na atongoi angĩ, na ĩũlũ wa kwathana, Kalonzo kũkũna siasa sya kwathana. Etha nĩ kũndũ kwa mayani, aimatha, akameka ata aĩmi asu ma mayani? Nenda kwasya syĩndũ syonthe yu tĩing'okesya vaa televisioninĩ. Nũ televisioninĩ ya kĩla mũndũ kwĩ mĩpango. Nĩw'a mũndũ ũkwasya Kalonzo e wia maĩlĩte ũmanya ona Kibaki atũaa atĩ we wia. Na no wesie ũsumbĩka nthĩ ya Kenya. Kwanza ve kũyũ mavũthĩtye Kibaki mũno. Na kũyũ kwanza nĩmekalaa me aanĩkanu mũno, ũkethĩa Kibaki aũngye, Matiba nũũngye. Matanangania kula pyũ. Lakini ĩla mesie ũneena na wasya ũmwe, ona ĩla Uhuru waũngye, nake Kibaki no waũngye. Na ĩvinda yĩu now'o wasumbĩkie. O andũ onthe mate ĩmwe, lakini ĩla Kibaki waminie ũsumbĩko ũu, Uhuru mara moja avĩndũa, weethĩa andũ asu monthe maneena na wasya ũmwe. Kwoou o naitũ nĩona kĩndũ o kĩilye ta ũu. Kwoou nasya kana Kalonzo nde wia akĩtĩte nthwe mũĩ, na nasya kwamba ũkua siasa ũndũ mĩkuĩte kũvikĩĩa vau, nĩ kĩndũ kĩito mũno na nĩ kĩndũ kĩnene. Nĩngwĩtĩkĩlana na mũneeni ũla wasya nĩwaĩlĩte ũtetheew'a nĩ andũ aingĩ ala we mwene ũtetheetye. Nĩw'o, andũ aingĩ nĩmanyuvawa, na manyuva mo maitũkĩĩa, wĩthĩa yu ntha Kalonzo nũũtũũa kũndũ. Ti kwasya nĩ lasima ithyonthe tũatĩanĩe vandũ vamwe, nĩtũkaa katika program ĩla yĩvo, ũkethĩa ntha yu ta yu nĩ ndũũ mũno na andũ ma ngalĩko ya Ũmasai, vaa Kajiado, ayũmbe ma vau, seneta wa vau, nĩwĩsĩ tũkwatanĩe Konza City namo na ngavana waku, Ole Lenku. Asu nĩ andũ twĩ ndũũ mũno. Kwoou ĩla delegation nĩkũthi Ũmasainĩ, yu nĩnthwaa nĩ mbee, na ũkethĩa nĩkũmbanĩtw'e nesa. Na kwĩ andũ angĩ me ndũũ mũno na Amerũ, ta mũyũmbe wa Matũngũlũ. Mule. Mule, e ndũũ mũno na Amerũ, na eseũvĩtye ndũũ nene mũno Merũ. Na ntha kwĩ andũ mathatĩte Kenya yu nũndũ wa UDA metawa Amerũ. Nĩmavikĩte mwiso. Na yuyu Mule nũvangĩthasya mĩkutano ya Amerũ mũno, nĩkyo noonie ĩla Kalonzo naendie Merũ ena reception nene. Wasisya mũndũ ta Kĩĩo, kwĩ kũndũ wĩ ndũũ mũno, na mũno mũno na maseneta. Na wasisya vae mbunge nĩkalaa na seneta wa Siaya, Oburu, naye mũkũũ wa Raila, na nĩ twĩ tũsiri twingĩ tũneenangaa o vau. Ũu nĩkyo twenda kũkũlya mũsyaĩĩsya ũsu kana etha nĩ ndũũ nĩmwĩkĩte. Nĩtwĩkĩte, na no mpaka vakethwa vena mũvango. Ũndũ nyamũ ĩla twosee ũta nengĩ ti nyamũ ya ũthaũka, lakini no twĩsa ũmĩatha. Na kwondũ wa ũu, kĩla nyie ndonya kũlya Mũkamba ndakakw'e ngoo, na ndakalikwe nĩ wia, na ndakatĩsw'e nĩ matĩsya na andũ anini ala mekwosa twĩndũ vaa ve Kenya Kwanza. Ũw'o wa ũw'o nĩ kana keka Ruto nũnathũkũmie ũndũ Kibaki wathũkũmĩte, wĩthĩe ona ũvinzani ndwĩkw'o. Lakini yu thĩna ũla wĩvo, ũũ wĩa nũemete, na ti vaa Ũkamba ve voka, lakini kĩla vandũ. Ethĩwa nũnũũi na waziri wake wa energy ku kwoo mũsyĩ, akathi akewa mũndũ ũũ tũtĩkwenda, makai makakayanĩw'a, makasyoka makai kwa Murkomen, makethwa vena thĩna. Nenda kwasya vena mismanagement nene mũno ya serikali na resources sya serikali, na kwa kĩtumi kyu vena vata mũndũ nũkũelewa serikali ĩtwaĩĩaw'a ata ose ũsumbĩ. Na nenda kũnenge ngelekany'o sya ũndũ Kibaki wasumbĩkie na asumbĩ ala angĩ masumbĩkie na kenda tũmine. Yes. Wasisya Kibaki aĩ na minista weetawa Michuki, minista wa environment. Na keka Michuki e thayũ, andũ ala moaiwe kĩw'ũ vaya matĩkw'a. Nũndũ aingĩ nyũmba waki wa nyũmba ũsĩnĩ ũiteewa, nũkomete na syana ũtukũ ĩla nyũmba ĩtusũa kĩw'ũ. Ngalĩ yaku nzeo ĩthĩa nĩkuiwe nĩ kĩw'ũ. Kyu nĩ kũvalũka kwa serikali na kwa minister wa environment. Ethwa nĩ kĩsomo, nũkwona ũndũ syana itũlũlanilw'e. Yu livoti ĩla ngũkwata mbingĩ nĩ kana kũndũ kwingĩ kũi syoo nĩ ndiku. Yu kwoou kĩla serikali yaĩlĩte kwamba kwĩka nũndũ ĩna mbesa mbingĩ sya emergency, nĩ kwamba hakikisha kana sukulu yonthe nĩ ũvingũa. Syana siendete vandũ itethi kũkwatwa nĩ kĩvĩndũvĩndũ kana mathĩna angĩ maingĩ. Okay. Ĩsu nĩ failure. Na wasisya kwa health, mandakĩtalĩ matwĩe makomete. Kwoou vena thĩna karibu kĩla vandũ, kĩla vandũ, kĩla vandũ. Na kwondũ wa ũu mathĩna aa monthe no kũkaa serikali ĩkũ appoint andũ mesĩ kĩla mekwĩka. Aya. Na ngelekany'o nzeo na kenda numĩlĩle vau. Ethwa nĩ PS, kwa ngelekany'o, ve PS weetawa Charles Mbindyo, ũla weekĩaa saii mbesa sya Kenya, aapointĩtwe nĩ Moi. Ambĩĩsye ta DO, atw'ĩka DC, esa ũtw'ĩka under secretary wa serikali, na atw'ĩka permanent secretary. Ũsu nĩ mũndũ, nũndũ yu PS no kwatĩaa ministry. Lakini twamanza mũndũ kĩthekanĩ ũkamũtw'a PS, nake ndesĩ serikali ĩendeesya ata. Kwoou vena thĩna mũnene mũno katika management ya serikali, na vai ũndũ wĩkĩtwe Ũkamba, ve kandũ kakũlilw'a ĩũlũ wa Mutula na wĩa. Mangavana monthe ma Ũkamba nĩmaĩlĩte ũthũkũma andũ. Ngavana ena mbesa, mbesa nĩtũvikĩtye, Makueni nĩngĩte ndiea ngewa ya malelũ. Na yu nĩeteelete mbua ĩthele na kenda tũlike vo. Nũndũ andũ nĩmaĩlĩte ũtemewa lelũ ũndũ vaĩlĩte, na oversight ndĩmaanisya tavika saa sya oversight vai kĩndũ kĩtawa ndũũ. Kwoou no mũvaka county assembly ya Makueni ĩthũkũme ũndũ vaĩlĩte, na serikali wa Makueni ũtũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Ona enda Mutula emini nesa, ena athũkũmi aingĩ bure kabisa. Amba maenda ũthũkũma, makwete ũmwanangĩa serikali, yu no mũvaka wĩthĩe andũ nĩmeyumya mathũkũme andũ. Na mbaĩ mũandĩke nĩ county government, ĩka ũndũ waĩlĩte. Mbaĩ ĩvindanĩ naendie vaa mũtitũnĩ wa Likĩlou, wa yu na syĩmanĩ, nethĩa kĩao kĩkue vu, andũ makwamie vu. Namanya ve o kĩndũ ngwĩsa ũtavya ngavana Wavinya nakomana nake, na MP wa vau, andũ aingĩ manambĩie mũno mũno, kĩao kyu nĩ kya MP. Kwoou no mũvaka ma MP makakũna wĩa ũla maĩlĩte ũkũna. Na ala na MP Makueni, kĩla naĩlĩte ũkũna nĩnakũnie. Na kwondũ ũu yu nũndũ ngwatie oversight, no mũvaka ngavana wa Makueni nake akathũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Thank you, Douglas. Twĩkomina, ĩno nĩ ĩkũlyo ya mũthya, nĩ kana wĩse yatwamina. Mheshimiwa Maanzo nĩwaneenea ĩũlũ wa Meru, na yu nĩna ĩkũlyo ĩũlũ wa ngwatanĩo. Douglas, ndiũtũngĩa ĩtina vanini, ketha nũlilikana, na ve ĩvinda vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa twaneenie ĩũlũ wa ngwatanĩo ya mbaĩ ya Mũkamba na anyanya maitũ, atwai maitũ vaa ngalĩko sya Meru, ngalĩko sya Tharaka Nithi. Na yu naete kĩu nũndũ kyumwanĩ kĩĩ nĩnĩthukĩĩsye Mheshimiwa Kalonzo e ngalĩko sya Sekũrũ, nũneethĩiwe aineenea ngwatanĩo ĩsu ĩngĩ. Asya kana ve declaration yũkĩte ya Akamba, Ameru, Aembu na wa Tharaka Nithi. Wĩsa ĩthĩa twĩthi 2027, nĩmakwatene. Na ndimwĩthukĩĩsya kwa ũneeni wake, easya kana ngwatanĩo ĩsu ĩlĩu vai mũndũ wa kũmĩthingithya makendũkya Mheshimiwa Ruto kwakya tene. Ndĩsĩ woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa ngwatanĩo ya Akamba na mbai isu na coalition, wona ĩketha na vinya wĩva 2027? Etha ĩketha vo. Siasa is all about numbers. Na nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩla wavikiwe weta ithyĩ Akamba twĩ ngwatanĩo na Ameru, Atharaka na Aembu, we are merely below 2.5 million vote block. Na wathi Rift Valley peke yake, Akalenjin, vote block yao nĩ almost 3 million. Walĩsa wa Kĩĩmanĩ, Ĩkũyũ vote block yoo nĩ around 3.5 million. Yu ngwatanĩo ĩsu wamina ũweta ya wĩasya Ũkamba na ĩketha yĩ indomitable. Ona ndĩnambaa na kula sya Western na Nyanza syĩ syoka. Yeah, kũu twĩ province ya Eastern yonthe. Kwoou, maybe that if we may dream, kana we may wish to dream, kũtongoesya nthĩ yitũ ya Kenya, no tũmanthie system syĩ vinya mũno sya ũndũ twaĩle kwamba kũkwatany'a Western Bloc, Western Nyanza na Central. Otherwise, ĩsavu ya Mũkamba tĩte na support ya kuma Central Kenya kũsumbĩka nthĩ yitũ ya Kenya is a forgone story. Kũu ngwatanĩo no kwĩana naku no ya, nĩ wa rubbish, no ya vai kĩndũ. Vai kĩndũ. Rĩngĩ nĩwĩsĩ, ndiaũtavya nengĩ o nesa. Nĩonaa vala ngũkũnĩwa, ĩla ngũvoya kura kũya kwitũ Masii. No nĩkalaa ngamba balance o masavu. Waisye wĩ mũndũ wa masavu. Ngamanya ngalĩko ĩno yuma kula siana, vaa ngwata siana and what have you. Manzo ĩla ndetie kĩvĩla kya Senate. Onake we mwene nũkwĩa wekalile nthĩ na balance masavu make, amanya kula ila ũkwata Makueni constituency, definitely being bedroom yake, ĩla ũnasavĩte 10 years ta MP, amba manya vu ngokĩlaa kula siana ata. Na wesa ĩthĩa, nũndũ ena basement, ena base yake ya siasa, na ena vote block yake wĩ nayo wĩkĩte kĩkavũnĩ kĩmwe vandũ. No yamũnenga an added advantage compared to other competitors make, ala wasembanasya namo. Thank you. Ĩĩ. Nĩkwatye wamina. Ĩĩ, nĩnamina. Ĩĩ. Mũsaũ, onaku kaneena ndatĩka 1 kana ndatĩka 2 ikathi mũno yu, wĩtha weka nesa nĩ kenda ũsethĩa nĩtwasoma SMS nini na tũimina. Ngwatanĩo ĩsu. Nũkwona ĩtonya kuongela kana ĩtonya kwĩtha na, ĩtonya kũete vinya mũno ĩũlũ wa bid ya Mheshimiwa Kalonzo 2027? Kana kasyawa kambĩa katesĩ ũneena, katesĩ ũkunga, na kaendeea kongelete milestones. Na Mheshimiwa wasya kana siasa is about numbers, nĩ kweli. Na wongela kula o imwe katika kavuni kyaku sya siasa, wĩthĩawa wongela o kĩndũ. Na ũndũ nĩndĩ na ũweta kana kuma twambĩa kĩvĩndĩ kĩĩ nĩ kana siasa, enda nĩtũngĩlĩle kana ti lasima weetya kula ũkasinda. Kau nĩko ngwenda Mũkamba ekale esĩ ũu. Na mũndũ akusaa no wake. Mũndũ akusaa no wake. Ona ĩthe aku ate mbesa, ndwĩta mũtũi ndali. Nĩkwĩnthĩa mbesa. Kwoou kwambĩĩa kwasya nĩkwĩnthĩa Kalonzo nde na mbesa, nde na numbers, kana Mũkamba nde na numbers, twambĩĩe kwĩta yu ala meene ndali, nĩtwaananga. Yu kamwana aka kakwa, ũkethĩa yu mũtũi wakwa e mbesa mbingĩ mbee wakwa, ũkethĩa ke mũnenge ndaĩa mũno mbee wakwa, nĩkavalũka. Nũkanga evalũka nĩkwĩthĩa we nĩwĩvũthĩtye. Nĩkĩ ithyĩ twĩ na numbers, kwoou twĩka ata? Tũisinda. Na evanga, eevũthya, avanga twĩ na numbers. Nĩweevũthya, na ivanga ikula sitũ tũnenge kyaũ? Ndadi ũla wĩ nyaũ, wĩ na mbesa. Ndadi wa mandasi. Kwoou ngwatanĩo ĩsu yĩmĩneenea ata? Yu ngwatanĩo ĩsu nĩ kana yo nĩyongeleela Akamba kula. Na in case tũkesa kũthi kulanĩ na maitũkũnĩa kula, already pe nĩtwa stamp authority kana Akamba ti mo me moka ala mena kula ingĩ o kũũ nza. Nĩwĩsĩ po ũseo ũkethĩa twaũngama, twosa kula sya Akamba nĩ syĩndũ around 2.5 million, tiw'o? Tũkongelelwa ingĩ sya kuma o nza. Nĩ point ya maana. Kwoou ngwatanĩo yonthe, whether nĩ ya Masai, nĩ ya Ameru, nĩ ya naku Tharaka, wapi, wapi, wapi. Anybody ũla ũka Ũkambanĩ ongelele kula sya Akamba. Mũkamba aũngama akwata kula isu, ndaĩa ĩkongelekaa. Okay. Na tata witũ, ũla ũkethĩa aũngeme, nthani Kalonzo kana ũla ũngĩ, akanengwe ndaĩa nenange. Na wĩna ũkethĩa kwĩ ma coalition government, kana round two, nũndũ yu Mũkamba akaũngama kĩndũ kya mbee nĩwĩsĩ kana vai mũndũ ũkwata 50%. Thank you. Na tũithi katika runoff, wĩthĩa Mũkamba mũnenge ndaĩa atĩ ũla ũnaũngamie wĩna nyaũ, wĩna kula 3.3 million, 4 million. Kwoou, wĩthĩa aisesengwa. Ena bargaining power. Ena bargaining power. Lakini twambĩĩa kwasya Mũkamba ndena kĩndũ, ndena numbers, ndena mbesa, ndena muscle. Already nĩtweevũthya, na kama manangiwe nĩ kwĩvũthya. Kĩvũthya kĩla twĩvũthisye, Nĩkĩtumaa tũvũthw'a ithyĩ ta mbaĩ. Nĩtumi wonaa tũtakwataa ona kĩndũ, tũthĩnaa. Na nĩkĩ Akamba, wasya twĩvũthasya, nĩkĩ Akamba mevũthasya? Mũkamba, kwa woni waku, wona nĩkĩ? Nĩwĩvũthĩtye. Nĩmwĩvundĩlye. Kana ve mũndũ, kana ũtonya kwasya ve mũndũ ũtumaa Akamba mavũthw'a ĩ, kana Mũkamba mwene nĩwatumawa nĩwe wevũthisye. Nĩkĩ? Yu ũkew'a aũmwe kũndũ mũyeo ngewa kya ũndũ mũsavoti Kalonzo, aĩ mũndũ asya Kalonzo ndasinda. Kwa mũndũ ũmwe moki wa Kalonzo ndasinda. Democracy na mũndũ ũsu maybe ndonie kwa masavu make akũnaona. Exactly. Nĩkwĩthĩa mũndũ ũsu ndesĩ kana Mwĩkũyũ aũngamaa na Mwĩkũyũ ũ wake. Kalenjini aũngamaa na Kalenjini ũ wake. Ũkathi Kisumu, vai mũndũ ũkwĩa Raila ndasinda. Monthe mayangaa Raila. Baba. Baba. Okay. Thank you. Ũkathi Central, kwĩthĩa mũndũ ekwĩa ati, "Oh, ũkathi wapi?" Kĩla mũndũ esi wake. Na mũndũ ongamaa na mũndũ wake. Aya, nĩ mũvea. Nenda tũmine senator, nĩona masaa maitũ elĩ, vatia ndatĩka ĩmwe masaa maitũ elĩ mathele. Nenda kũrifa makanzeti ma ũmũnthĩ, ĩmwe nĩyaĩtye kana kyama kya ODM na kyama kya UDA syĩna mathĩna vala yu tũendete. Na nenda kũtavya kana Mheshimiwa Kalonzo aũngye, region mbingĩ sya ODM ikaũngama na Wiper, na Mheshimiwa Kalonzo akethwa na ma MP maingĩ mũno kũndũ kwingĩ Kenya. Na ndiasya thĩna ũmwe mũnene wa UDA nĩmanendie kwasya moae coalition twama tw'onthe twa UDA. Kenya Kwanza. Kuma imaseũvye yu Kenya Kwanza. Yu wethĩa ethwa nĩ Chap Chap meĩtwe moae kyama kyoo. Ethwa nĩ Wetangula aneeiwe oae kĩla kyake, Musalia eewa oae kĩla kyake. Na yu wamina ũtishĩa andũ mũthemba ũsu, ndũkone ta meendeea ĩkala vu. Nũndũ we Wetangula ndakoaa kyama kyake. Na yu ethwa nĩ ngewa ĩsu ya o mbaĩ ii ingĩ. Yu andũ amwe meĩw'a ĩ, nũndũ nĩw'a kũya UDA ndwaĩtwe naĩ, na nĩyo ĩnaũngamĩte nayo. Na kwĩ atongoi anyuve menthwaa mena following nene mũno. Yu mũndũ ũsu amina ũkĩla oka kũũngama na Mheshimiwa Kalonzo, ũkethĩa akĩla na andũ aingĩ, na ve andũ ona makaũngamaa kyama kĩva matalea ũsinda kula. Yu kwoou andũ ma mũthemba ũsu nĩmo tũendee na ũtarget namo, na wĩthĩa ve andũ me vinya, ona me moko ũkethĩa ona akalika kyama kĩva ndalea ũnyuva. Yu kwa ũndũ ũu tũendee na o namba yonthe nĩ nzeo. Na ethwa nĩwaola Aembu, waola Atharaka, na waola Ameru, nĩwaola kula mbingĩ mũno sya Ruto. Na kwa ũndũ ũu, kĩu nokyo kĩendee Western, kĩkaendeea kũndũ kwingĩ, kwĩ andũ aingĩ mate na ũtanu. Na yu kĩu nĩkyo twaĩlĩte ũthũkũmĩa. Yes. Na finally, ndiasya Mũkamba ndakatate kwĩvũthya. Nyie vala numĩte, nũndũ numĩte vandũ vaasa mũno, keka nĩneevũthisye tene, ona ũmũnthĩ nĩ ndokyani, lakini mũsũngũ asya attitude makes 90% of your success. Kwoou we mwene ũndũ wĩsilasya na ũndũ wĩvangaa, kyu nĩkyo, yu vau nĩvo Ngai ũkũtethelasya. Kwoou amba wĩkĩĩte ngoonĩ kwaku, ndwĩ kũndũ ũkathi, vati mũthenya ũkai kũndũ. Lakini weekĩa ngoonĩ kwaku, kĩĩ nĩkĩtonyeka. Ũndũ ũseo ũkauma vau na ũkakwata ũathimo na wĩa waku. Thank you. Ũona matunda. Kwa ũndũ ũu Mũkamba ndakakĩe kĩndũ. Kĩla kĩ vata vyũ nĩ twose kula, na nĩtũendee na kwosethya kula kũndũ kwingĩ Kenya. Nũndũ yu syĩndũ syonthe tũyalany'a vaa, ona ngema ĩsu, ngema nĩyũmbanĩte na ĩkasya ĩla ĩngĩ ya Mũkamba. Na vena ndeto mbingĩ mũno iendee. Yu syonthe tũtawetea vaa television, lakini ũla mũĩ nĩwene, na Ngai nũmũtethya wĩthĩe nĩwene. Thank you. Na metho ma ngoo. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaisye declaration nĩyũkĩte mĩtũkĩ, kũu no tweteele twone. Eka nĩsome maũtũmani mavũthũ piũ nĩ kenda wĩsĩthya nĩtwamina ndeto syenyu sya mũthya nĩmũneena oyu ĩtina wa ndatĩka nini. Kwoou simũ no tũjaribu simũ ingĩ itatũ sya mĩtũkĩ mĩtũkĩ, wakũna simũ wĩsaĩthĩa nũweta wĩtawa ata, umĩte ngalĩko yĩva, na ĩndĩ wĩasya ata. Yu vai ũkũlya ĩkũlyo nĩ haraka haraka ĩũlũ wa mawoni maku ĩũlũ wa show ya ũmũnthĩ na topic itũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Eka nĩsome maũtũmani, eka nambĩe na Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa Joel Mwendwa, easya twĩsĩ mũvĩsĩ nowe na kũweta ũw'o nĩtembeete Kĩkũyũ mũno, oyu maina wathi wa Kalonzo, so mbaĩ twĩkase nĩ twĩkaasw'e nĩ andũ anini. Nake Grace Wachira akasya, Kambas are so indecisive, they cannot produce a president, at least not in four decade at least. Okay, sawa, asante Wachira. Asu nĩ mũtũi witũ ngalĩko ino sya Central. Samson Musyoka easya, ti ũthũku Doctor Kalonzo Musyoka kwathana syĩndũ, ĩndĩ nĩ kĩndũ kĩ woo mũndũ ona na kĩna ũthatu kũkengana ta Ruto na kũnenga ene nthĩ ma ũkwati mũnini wĩkwatyo na wasakũa ũikĩta kũmavinyĩĩa vate tei. Atongoi aingĩ ma Ũkamba ta MCA ũsu wa Masii makathĩĩaa Ruto na kambuni ya Kenya Kwanza maimanthĩa mavu moo, na no mesĩ nesa vai kĩndũ matethasya mbaĩ nakyo. Onesmus Kennedy nake akasya, hii ndio time poa ya Kalonzo kushikana na serikali ndio atengeneze platform ya 2027 Wakamba waingie kwa serikali, na usalimie seneta wangu Maanzo. Jonathan Mbuva, there is this trend I've always been against, especially when it comes to Kamba votes. Why do most leaders only consider the total number of votes in the three counties and leave other counties? Do they know the total number of Kamba voters in Nairobi, Mombasa, and other counties? Why rely on the numbers from the three counties? Yes, nĩkwatya kĩu ũsu nĩ ũndũ mũseo. Na ĩndĩ watũmanie elĩ, Jonathan Mbuva akasyoka ĩngĩ akasya, no Linturi, no UDA. The Meru people are defending their own. Will Linturi be impeached or that impeachment will turn to be hot air? Why can't, Maanzo asya nĩ nthelu. Why can't Kambas always stand with their own? Hata Dr. Alfred alikatwa miguu ya kisiasa kitambo na hakuna leader wa Ukambani aliongea. That reshuffling from being CS Foreign Affairs to CS Tourism ilikuwa na reason. Na wa mũthya nĩ Steve Ungene, easya Erastus, nyie nĩ ngũleana na mheshimiwa ũsu wa Makueni ũvoo wa kula sya ndaĩa na vatonyeka kwĩthwa nĩsyo syamũvatie kĩvĩla kĩngĩ. Kwa woni wakwa, nanenge Mheshimiwa Mutua ndaĩa nũndũ ena atongoi anyuve, ona Mheshimiwa Karua nĩwe namba ilĩ kwa Azimio na ndaingwa mũmbunge mũsakũe. Kĩu mena Mheshimiwa Maanzo mamanye nĩkyo kĩtawa kĩvũthya. Aya, nĩsoma YouTube kidogo. Ndambe tũthi YouTube, kanĩsoma ũtũmani na atũmĩwa inbox va nĩ Mheshimiwa Kyalo Mumo, MCA wa Tũlĩmanĩ, mũtongoi wa ala aingĩ nthĩnĩ wa mbunge ya Makueni. Kũu Ĩkũmbĩnĩ tũmwĩtaa Mwene Masinga, easya, osai ngethi vau Ĩkũmbĩnĩ, twosaa tũikevithye ta mbaĩ, tũkwatanei na tũyĩvanga kwĩkĩa kura sitũ syonthe sya ũsumbĩ kĩkavũnĩ kya Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Nĩngwĩtĩkĩlana na Senator Maanzo na Musau. Ruto akana 2027 Nyanza, Western, Central na Eastern Coast, North Eastern, twĩ namo kĩndũnĩ kĩĩ. Ĩ kĩndũ nĩ kĩseo. Twĩ na Raila, Wamalwa, Kioni, Oparanya ĩyo kyathĩnĩ kya ngasya ya mwana wa Kalonzo na mena ũtanu nũndũ wa Kalonzo. Ĩ, mheshimiwa ngonie kyathĩnĩ kĩu kĩ Manzoni. Kevin na Nthoki. Kevin Mwasya, Kalonzo na Nthoki mambĩĩsya savalĩ. Savalĩ ya wendo. Haya, neka nĩsembe YouTube mĩtũkĩ. Yes, director. Aya, twambosa simũ. Nĩw'a simũ ita syakũnangwa mũno, eka twambosa nosyo. Vai thĩna, twose simũ. Ĩĩ, aya, twose simũ ĩndĩ. Ehe. Hello, Mũtongoi. Hello? Mũtongoi. Nĩneena nao. Aũneenete Mawĩoo wa Tito kuma kũu Ngĩĩnĩ Mĩtavonĩ. Karibu sana Mawĩoo, wĩ na mo Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nĩ na mo no kũkwatana. Asante, karibu sana. Na kwĩndwa kũte sitima. Aya, twĩ vaa yu Ĩkũmbĩnĩ. Kĩla ndonya ũkũlya ĩ. Kũlya. Nĩ Kalonzo, nĩ kana Akamba wĩsethĩa twĩ kĩndũ kĩmwe. Akwatany'e Akamba onthe na ala me syamanĩ syĩkũ. Wĩsethĩa taĩ na wathi ũmwe, kenda ĩkĩ wa Kalonzo, ĩ wa Kalonzo. Ĩĩ. Na tũivika o vaa, yĩsethĩa kĩla mũndũ e ĩmwe nake, ĩvinda ya siasa vaitenda ĩ, ve tiketi ĩkanengwa mũndũ. Ĩĩ. Nũndũ ĩla weew'a tikiti ĩĩ yanengwa mũndũ, nĩmĩũngamĩte na kyama kya Wiper, nĩnoona mũndũ ũngĩ aendeew'a anengwa tikiti. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ nauma na andũ makwa, nauma naĩtye ngania ĩ mũthũku. Ĩĩ. Na tũimanya nyamũ ĩno tũkotee tota koti nzeo. Lea wetwe Maanzo. Kũna siasa ta tũsiũkũnwa ũnĩ, ũmanye ve myaka ĩlĩ ĩtialĩte, ve myaka ĩtatũ ĩtialĩte. Na ĩsu ĩtialĩte ko nĩ maũndũ ũndũ tũikwasya maisha ĩ momũ. Ĩĩ. Siasa sikũnawa ũu nĩmatonya ũloloela thayũ ũkesa ĩthĩa kĩla mũndũ asyoka vaa Kũlito. Ĩĩ, wĩmina yu. Kwoou twaĩlĩte ũkũna siasa tũsyaĩtye vaaya mbee. Yes. Na ndimũtavya Kalonzo. Siasa nikũnawa, na ikũnawa na mbaivo, na tũikũna na ũw'o. Na ĩndĩ ila mbingĩ twongelaa ũvũngũ, nũndũ tũkalea ongela ũvũngũ, siasa iimeasya mũyo, na andũ mendaa vau veka ũvũngũ mũno. Kwoou nĩtwongela o kaũvũngũ kĩasi. Nĩ mũvea mũno mawĩa wa Tito. Aya, twosa simũ ĩngĩ ilĩ, peke yake ilĩ. Okay, nĩetele simũ. Aha. Yĩvo. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Neta Nicholas kuma Masokani. Yes, Nicholas. Ya Makueni. Yu Mũtongoi manze sawa. Lakini kĩla yĩvo Akamba yu kula syo. Mawĩsĩ twĩkũna syo nya 20%. Maelea kwenda vena na labda 90% na 10% ĩta. Ĩĩ, o tondũ vaa e mũnandĩ nake akũna kula vaa, maelea kwenda nake ila 10 ikasyũka kũu kwitũ Ũkamba. Yes. Ya, kũu twĩ vamwe na Kalonzo, na nyie nĩmũmanĩsyaa kula ta mũndũ. Asanti, kethany'a Makueni. Aya. Aya, mũthya, simũ ya mũthya. Yeah, simũ ĩkũnawa ũyu nesa, vate kwĩyĩthukĩĩsya. Mwakũna ũ director Lois ew'aa mũyo. Ayosa. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ. Nĩneena nao. Ũneena mũndũ wĩtawa Sila kuma vaa Mbooni Kalĩ. Sila kuma Kalĩ Mbooni. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Asante. Aha, wĩasya ata tũimina, nĩwe ũtũminĩa? Inyie kĩla ngwenda kwasya, nĩenda kwasya yu, atongoi asu meũsupport Kalonzo ku ĩ. Ĩĩ. Atongoi maineena sense. Ĩĩ. No nĩ interactĩte na andũ tofauti. Yes. Nĩngũ interact, nga interact na Kale. Ĩĩ. Nga interact na Kũyũ. Aha. Na namethukĩĩsye measya ũndũ mona Ruto ũtonya ũmeka. Ĩĩ. Ai ũndũ ũmekĩte. Aha. Kwoou nĩngũsisya ngona 2027 ĩkathi vaasa. Alafu ndikũlya mwana ũsu nũenda ũsapoti Ruto vau mũno. Mũkũlye. Ve mũndũ ũte silikalĩnĩ ya Ruto ũnũsapoti Ruto. Okay. Kana ala me silikalĩnĩ namo mesapoti Ruto. Mwana ũũ wamwĩta profesa wa vaa nini, wamwĩta Profesa Mũtĩsya. Mwana ũsu anetasya kĩvĩla kya kyaũ? Governor. Anetasya kĩvĩla kya ũgavana. Ekĩte ũmũreward nĩ kenda wĩse ĩthĩa ĩvinda yũkĩte nĩwamũmanthĩa kura. Asante. Kura. Ve mũndũ wĩva aumĩte Wiper, wĩva anengetwe wĩa nĩ Ruto? Ĩĩ. Aya, ve mũndũ wĩva, ve tenda syĩva inenganĩtwe ikanewa andũ ma Wiper ithũkũme kũũ Ũkambanĩ? Ĩĩ. Nĩwasisya o kyama mwa mũndũ ũngĩ waisye vau kana ĩĩ ya UDA nĩ company. Okay. Maendee na ũkũna. Na nyie nĩenda kũongeza Akamba. Ĩĩ. Mũno mũno Manzo. Nĩnĩthukĩĩasya ngũmbĩ yu ya siasa na vate Manzo. Yĩthwa yĩimbosya mũno sana. Ũu Asante. Manzo, kĩla kya mũthuthya, nĩyo thayũ ĩkũmbĩnĩ. We mwana wĩra wa chũkũ. Na wĩa wake mũseo. Aya, nĩ mũvea. Lois, ndyĩsĩ kana ve simũ ĩngĩ vau. No ũseo tũkasye kana ve ĩngĩ. Ĩvo. Vaingwa simũ ĩngĩ vau. Kwa ndyĩsĩ kana ve ĩngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Nĩ Elizabeth Kamene kuma Myũngũnĩ Mĩtambonĩ ward. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Nĩ Elizabeth Kamene kuma Myũngũnĩ Mĩtambonĩ ward. Aya, wĩasya ata kama Elizabeth? Ĩĩ, kyakwa nĩ kwasya ĩ. Kana Kalonzo nĩ mũsyai. Kalonzo nĩ mũsyai. Na asyaĩte ona mesa, ala maendie mesa ũsyoka. Ndakaalee kũmethukĩĩsya, nũndũ kana no kavĩtasya na kaisyokea mũsyai, o tondũ mwana Kĩmaamai weekie. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante sana, na Elizabeth. Ehe. Asu mavikĩie na kwĩthĩwa me ungu wa Kalonzo nthĩnĩ wa kyama kya Wiper. Ĩĩ. Mamũnenge ndaĩa ta mũsyai. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ mũvea. Na Maanzo. Ĩkũlyo yĩthĩiwe yamina ũneenwa Maanzo. Kana Kalonzo nũ ena andũ angĩ ũtia me vovo. Ĩĩ. Ĩĩ, tambĩĩe na Maanzo, Mũtula, Ambũĩ. Ĩĩ. Ĩ, na mũyĩsa ũtũetee Kĩtoo. Tũke ũneena nake. Kĩtoo nũũ? Athi Mwai. Asante sana, Elizabeth. Sawa. Aya. Kĩtoo nũũ? MCA wa Mĩtambonĩ. MCA wa Mĩtambonĩ. Kĩtoo, ndũũmũtavya nũkũmanthwa. Nĩwĩthĩanaa nake mbunge ya Masakũ. Aya, ũsu nĩ mwene nthĩ waku, Mbone. Not Mbone, Mĩtambonĩ. Ti Lois, ve simũ ĩngĩ vu? Tũkamavinge. Tuko sawa? Aya. Eka nĩminũkĩle na YouTube mĩtũkĩ, mĩtũkĩ, mĩtũkĩ sana. Erastus Ũkamba, twĩenda atongoi mena pressure ta George Natembeya, mũndũ ũkũneena akathingithya nthĩ. Mũtuko Cornelius, Kalonzo aetie project yĩva ĩla waĩ kwa serikali kũlya Maanzo? These guys kazi yao ni kudanganya Kalonzo, 'cause they know wao watawin, then SKM anapotelea kwa giza. Maanzo anajua Kalonzo haendi mbali. Joshua Mutuku, SKM for president 2027, ngotea viongozi sana sana Maanzo. Nyie ndiĩw'a mũyo Akamba tũineenea Kalonzo atĩ ndesa kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ vandũ va kũtetheesya kũkũna maleve. Kalonzo ose kĩvĩla kĩĩ. Ũsu nĩ Mwangangi Titus. Cyrus Mwendo, ketha Azimio nĩnaemiwe kũkama yĩla ĩnakwatĩwe mbya nĩ Uhuru 2027, bado vaicho tubahatishe 2032. Kwa mĩtũkĩ ve mũndũ ũngĩ wĩtwa Patrick Mailo yasya Kalonzo we atũtethetye na kyaũ na atũaa o ũtongoinĩ. Akasyoka ĩngĩ akasya, Maanzo ũmũnthĩ waneena ta aũme 10, nyamũ ĩla mũkotee ũta ti nini. Akamba twĩ sawa, mũtongoi nĩwe, twĩ sawa, mũtongoi nĩwe wĩvũthĩtye. Alfred Masai, ngwatanĩo ya Lower East, Lower na Upper Eastern nĩ fake mũno. Ta mbolea ya Linturi. Wiper tavye Kalonzo athelye vandũ vangĩ. Andũ elĩ ma mũthya, Ndanikane Mũtũnga, Akamba twĩthĩawa tũkwatene, thĩna nĩ atongoi anini ala mamanthĩaa mavu moo na makanyw'e 2027 tĩkavula mbeũ nthũku twĩkye nza. James Mũthui nĩwe wa mũthya yasya, twekei molyo tũmanthĩwe, twekei molyo tũmanzĩwe kĩw'ũ nĩ Kalonzo 2027. Ngũlilye Maanzo kana nĩngwĩvwa nĩnalĩkile nĩ nzoka. Oh, ũsu nĩ mũndũ waumiwe nĩ nzoka, ĩkũlya ĩũlũ wa compensation. Nenda tũmine yu, nĩtwavĩtũkya ndatĩka sitũ mũno. Tũvikĩte vu twĩ sawasawa. Nĩ mũvea mũno asyaĩĩsya. Ketha ndinasoma waku nũndekea nũndũ maũtũmani mĩwa maingĩ na masaa maitũ matwonya mũongo. Kũu nende tũmine, twambie vaa ve Mheshimiwa Douglas, tũkĩte vala ve mũndũ wĩ Fred, then Senator Dan. Tũimine, Mheshimiwa. Thank you, Erastus. Maybe nĩnanengana comment yakwa ya mwisho, no nĩmeko remark ĩmwe ĩũlũ wa simũ ĩla twamina ũkwata. Ve mũtumĩa wakũna simũ umĩte ngalĩko sya Kalĩmboonĩ. Yes. Na question yake mũno ethĩe kũlya, ndinew'a mũndũ ũte wa Kenya Kwanza ũnanengiwe ovisi nĩ Mũsumbĩ William Ruto. Nĩmũsũngĩe o nesa nĩmwĩe siasa nĩ about loyalty. Na loyalty nĩ reward, nĩ reward yawa. Kwoou Mũsumbĩ Ruto, William Ruto aneena kũ reward andũ ala maĩ make. Na tĩi no pingamizi nakyo. Nĩla tũketha na ũsumbĩ ũngĩ wa 2027 kana 2032, ona mo ala maketha maũngamĩte na mũsumbĩ ũla ũkalika ũtongoinĩ, no moka reward, okay, that time. Kya kelĩ, nĩtũngĩe Akamba maitũ mũvea mũno nũndũ wa kwĩthĩa nĩ mũkyene, na mũyĩthĩa na ũthasyo wa mesilya. No wesa ĩthĩa ti ĩla yu taasya aĩ nĩ lasima ngania, na aya nĩvetwe na vayũmwa. Yu ĩvinda yu siasa isu syavĩtiwe nĩ wakati. Kenya nĩ democratic state. Na kĩla mũndũ ena ũthasyo wa mesilya, na ena ũthasyo wa kũassociate na ũla ũkwenda kũassociate nake. Yes. Na nengĩ kĩla kĩvo, at the end of the day, end game yitũ, ithyĩ ta Akamba nĩ kũdevelop isio sitũ. Wĩsĩ ĩthĩwa ũmũnthĩ ũyũ ta Douglas wa Mũsyoka, kuma ĩla nasakũiwe Masii Vyũlya ward, myaka yakwa 5 yathela, Ngati at least nongela o some change ya maendeeo. Na ũla ũngĩ o taw'o. Na ithyĩ ta atongoi tĩka focus mũno mũno na mũthemba ũsu wa kũimprove isio sitũ, ĩthĩe ĩta change maisha ma andũ maitũ. Alright. Vala tamethĩie, ti vo nĩnamatie ĩtina wa myaka 5, ĩla nĩnengetwe ya kũmathũkũma. Aĩ wĩthĩa ataendeee o nesa. Na ala maendeeo tĩkwona mavikie isionĩ ila ingĩ matanambĩĩa ũvika Ũkamba witũ, makavikĩa na kwĩanĩa o wĩanĩnĩ wa ĩvinda. Ĩĩ. Ĩĩ. Ekai nĩvike vu, yes, na ĩndĩ nengĩ nĩ thank you. Na nengĩ nĩngũka ĩngĩ ĩkũmbĩ nũndũ nĩneethĩa nĩvo mwĩthukĩĩasya mũno, nĩvo mwendaa kũinteract na atongoi menyu nesa. No, vaa tũkuaa mĩsakwa. Nĩwakuaa mĩsakwa. Ĩkũmbĩ ĩthaa ĩsu ĩte mĩsakwa. Ĩĩ, kũkua mĩsakwa yakwa. Ĩĩ, ti karibu sana. Ĩkũmbĩ na vaithaa vailye ũu. Mwana wavingũka ũngĩ ndũkoka, ĩ savalĩ waku wa mbee. Na ĩndĩ nĩkwatĩ nĩwe wĩ mũthokye nesa ũndũ vaĩlĩte, vaa ĩkũmbĩnĩ. Yes, asante. Karibu sana. Ũsu nĩ MCA wa ward ya Masii Vyũlya, nĩ sub-county-inĩ ya Mwala, county-inĩ ya Masakũ, Mheshimiwa Douglas Musyoka. Yes, Fred, tũmine. Tũmina nĩ kana nĩtũngĩe ethukĩĩsya mũvea andũ a kũtwĩthukĩĩsya ĩkũmbĩnĩ vethĩwa mũsakwa, ũndũ FM wasya. Ala wĩ ĩkũmbĩnĩ nĩwosa mũsakwa. Andũ ma Makueni, kũla netasya kĩvĩla kya ũmbunge, matũngĩe mũvea ĩngĩ kũngama nakwa. Ĩmea kĩvĩla tũkeetie ĩngĩ, ti kya mũndũ. Ĩvinda yavika. Ti inya wa mũndũ. Na tũkeetie, ona twaema ũsinda tũkeetia. Nĩsyoka nĩ Akamba ĩngĩ kana tũmbane twĩthwe kĩndũ kĩmwe na tũikevũthye. Na ũla ũkaũngama tawe eĩntha aenda kĩvĩla kya mũsumbĩ kya Ũkamba twĩ mũsapoti. Na tũikasisye kana tũkasinda kana tũikasinda. Kya maa Mũkamba anengwe ndaĩa. Kya mwiso Akamba tweke ũtanĩa mwolyo. Na tweke ũtanĩa syĩndũ syĩtwa appointment sya serikali, atĩ ve chairman wa water kolokolo, ve CS kolokolo, syĩndũ isu syĩ Mũkamba syĩmũtethya. Nũndũ already nĩtwonete kana mevo na maatũtethya. Lakini tũtanie, tũkũlye serikali, weenthĩa nĩtũũngaa, nĩũngaa Mũkamba, ĩtũete miradi na maendeeo ala matethya Mũkamba. Thank you. Kya mwiso nĩ kana ĩndĩ Akamba onthe kũla maĩ mũkome nesa, nĩmwendete na Ngai amũathime. Thank you. Aya, ũsu nĩ Fred Mũsaũ, mũteti kuma kauntinĩ ya Makueni, na nĩwayĩelesya nesa. Ndina kya kwongeleela vau, asya ĩvinda yavika, akooka, ti kya mũndũ enda kũtũmĩa ndeto yatũmĩiwe vandũ vangĩ, ndemĩweta, na ĩndĩ ti sawasawa mwisho. Aya, Senator Maanzo, tũmine. Ĩnengwa mũndũ wakũlya Kalonzo ekie ata na nenda ũmũnenga o summary nini. Ĩla twambĩĩasya Thwake Dam, vaĩ na siasa syaĩ mbingĩ mũno, na nĩyendie kũthamw'a ĩtwawe Kũlalo, na kuku ĩthea ngoo. Na tũyĩkalanga, ĩla yekalile ta twaema nayo nũndũ yĩ Makueni constituency vala naĩ mũmbunge, tũyĩkalanga vatw'ĩka yaĩlĩte kũũngamw'a nũndũ ĩkeentha ĩ sewage. Na yalika siasa mbingĩ na katiba ĩla Mheshimiwa Kalonzo waĩ vice president. Silanga Thwake ũmũnthĩ ndwĩmba vo. Na nĩenda kwasya Konza amũkitĩie mũno. Na lelũ ũla umĩte vaa Wote, ũla umĩte vaa Masakũ ũkathi Wote, phase one, yaetiwe nĩ Mheshimiwa Kalonzo, akwata, ĩla waĩ foreign affairs, akwata andũ kuma Uarabunĩ, maaka lelũ ũsu. Kĩw'ũ kĩla kĩ kĩa mbere kyeekiwe na Italians kwĩsĩla we. Syĩndũ mbingĩ tũitalany'a. Ndio. Na ndyasya kana, wasisya yu, nthani Taita Taveta. Katika ayumbe ana, atatũ nĩ maitũ. Mbunge ya MCAs ĩla ĩ Taita Taveta, three quarter majority nĩ ma Wiper. Na ona ngavana ũla wĩvo yu, ũla ũnaũngamĩte independent, yu next time ũkĩte kũũngama na Wiper. Kwoou, twĩna network nene mũno, na Mũkamba ake kũvinyĩĩwa na Akamba anini mũno. Asu kwĩw'a mekwasya Mũkamba nde ũndũ wĩka na ndetonya. Ndũkatate kwĩtĩkĩla kũkengwa. Ethwa ndũkavika vandũ, no mpaka wambe kwĩyumya ta mũndũ, noiamũa na akili yaku yonthe na nthakame yaku yonthe. Aya. Nĩenda kwasya 2027. Yes. No tũũngamasya Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka atw'ĩke mũsumbĩ. Ethwa ve Mũkamba ũngĩ ũkwona e kavaa kwĩwe, aumĩle na aitũtea sera syake tũmũsapoti. Ũw'o nĩ kana serikali ĩla yĩvo yu nĩ ngw'ũ na nĩthĩnĩtye andũ mũno. Ngelekany'o ya mwiso nĩ wonie Mathare. Mina, yes, Mũsumbĩ ivika akasya andũ nĩtũũthamya na tĩmathamya na 10,000, ndatĩka ya mwiso matiomboewa, na vai mũndũ neekwata silingi ona ũmwe. Yu kwamba ũsumbĩ nĩ wa mũthemba ũsu, vaa tũũngamye Kalonzo witũ, na nĩtũũmũsapoti ĩana kwa ĩana, na nĩkũlya Akamba monthe mose kula mala mema na mateyumya mateũkĩa kĩndũ. Ĩĩ. Tũkwate mũndũ witũ kw'oko, na ĩndĩ tũkasumbĩka. Thank you, Senator wa kaunti ya Makueni, Dan Gitonga Maanzo. Na ĩndĩ atongoi ti mũvea nũndũ wa kũka Mĩsakwa nĩsĩ mwĩ nayo, nyie nĩ naĩ yakwa. Mũsyaĩĩsya nĩ na wĩkwatyo kana nĩwakue yaku. Twĩthĩane wakyumwa ũkĩte tweekĩwa yĩĩ, twĩ na atongoi angĩ vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Tũendee na kũneenany'a nũndũ nĩkwĩa vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, no nginya kĩla kyumwa tũketha, tũkakomanaa vaa tũkaneenany'a maũndũ ala maendee, tũkaneenany'a mbaĩ yitũ ya Mũkamba, tũkamanya tũendete ata, vala tumĩte na kũla tũendete, nũndũ kũneenany'a nĩ kwa vata mũno. Na nĩ mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũvatha ĩvinda yaku kũsyaĩĩsya Mũtongoi TV kwĩsĩla TV-nĩ, kwĩthukĩĩsya redionĩ, na ĩndĩ mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na atetheew'a nĩ timu kauta ya ĩkũmbĩ ya siasa, Ben Mwaka, livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Mũkũni wa visa ta kĩthĩo nĩwe Joseph Kawinzi Ngũmbĩ, na ĩndĩ director nĩ Madam Win Lois Mũthama Mweke, maitetheanĩsya na Winnie Ndũnge ngalĩko ya graphics, na ĩndĩ Joseph Kĩtheka Ndongoi mwene mavĩvye ngalĩkonĩ ya aĩkĩĩthye kana nĩwa stream nesa Facebook na YouTube. Kũu stream ĩsu mwona ve jamaa wĩ vau etawa Joseph Kĩtheka aĩkĩĩthya maũndũ asu me sawa sawa. Redionĩ twetha nake Sam Maunda, nake atũma signal ya redio Mũtongoi FM, mwakwata maũndũ ũndũ vaĩlĩte. Nĩkũendeea kĩwĩoo kya kwaĩla kwa oyu, tiwa nesa twĩthĩane ĩsu ĩngĩ tweekĩwa yĩ.